he ʻaho ni. Mahalo pē ko e fakaʻosinga ʻetau malanga, ē? ʻIkai, ʻikai tonu ia ke pehē. Tau malimali, tau fiefia, ʻetau nofo fakakukauʻi ʻa e taki fononga lelei ʻa e ʻEiki ʻoku fai ki heʻetau moʻui. Saame vahe 27, veesi 4, ko e meʻa ʻe taha kuo u kole kia Sihova, ʻa ia te u kumi ki ai, koeʻuhi ke u nofo maʻu ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Ke mamata ki he lelei ʻo Sihova, mo fehuʻi ʻi hono fale tapu. ʻOatu ʻa e talitali lelei pea mo e talitali loto māfana ki he laumālie kotoa ʻoku tau kau fakataha ʻi he fale ni. ʻOku tau ke hoko ʻetau kau fakataha ko ha tāpuaki ia mo ha fakakoloa ki he ngāue kuo hanga ʻe he kōmiti ʻo fokotuʻutuʻu maʻa kitautolu. Neongo ʻoku mou tangutu mai ko ena, mahalo pē te mou pehē ko e kau taukei folofola kimoutolu. Fuoloa taʻu ʻetau nofo ʻi he siasi. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi meʻa te tau toʻo mei he pō kotoa, pea tau kumunia ʻo hoko ko e mataʻikoloa, ʻaonga ia ʻi he pilikimi ʻoku tau fai, kae ʻoua kuo tau aʻusia ʻa e ʻitāniti. ʻOatu ʻa e talitali lelei heni ki he kau fai fatongia he efiafi ni, ʻoatu ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu. Fakatauange hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu, mo meʻangāueʻaki homou leʻo ke tala ai ʻa e pōpoaki ʻi he efiafi. Pea ne pehē fuʻu mālie e kau hiva, ʻe ʻoange leva e faingamālie ke nau ʻuluaki ʻomai ʻa e ʻuluaki hiva, pea maʻu mei ai ʻetau fua ki he hokohoko atu ʻetau polokalama, ē? Kononia, mai ʻetau hiva ʻuluaki. Te u Fakamālō ki he kau hiva, ʻe ʻomai ʻetau hiva ʻuluaki. Tau hoko atu eni ki heʻetau hiva hono ua, ē. Hoko atu eni ki heʻetau hiva hono ua. Talanoa hiva ko eni ki he talanoa ʻo Sīsū. Talanoa hiva ko eni ki he talanoa ʻo Sīsū. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke toe ha talanoa fungani ʻi he moʻui ko eni te ne toe lakasi ʻa e talanoa laulōtaha fekauʻaki pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tamai naʻa ne hā? Tamai naʻa ne tautau ʻi he ʻakau koeʻuhi pē ko koe pea mo au. While he was on the cross, ko koe pea mo au naʻe ʻi heʻene fakakaukau. Mou ʻilo he taimi ni e meʻa ʻoku mataʻā ki ai Tonga, ʻa e fanga kiʻikiʻi talanoa ʻoku lele ko ē he Facebook. Fiemaʻu ke hiki ʻetau tokanga pea mei ai, ke tau fakamamaʻu ʻetau tokanga ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau houngaʻia ʻi he hā? ʻI he feilaulau ʻoku ne hanga ʻo fai maʻau pea mo au ʻo tau aʻusia ai ʻa e houa ko eni. Tuku ke tau hiva fakataha mai ʻi he hiva ko eni. ʻOi ʻete fie fanongo ki he talanoa fakaofo, ʻa e talanoa fakafiefia ki ha ʻofa kuo ʻaufuatō. Kuo lau ai ki monū ʻa e hia mo e māʻulalo. Ko e ʻAlo ne pekia maʻaku ko e hia, ʻofa kuo ope ʻi he loloto. Tau hiva fakataha. Ua, hiva. Vausi te tau hiva mai he efiafi ni, Ko e Fieinua Au. Ne u lave ki he hiva ko eni ʻi he poʻuli Tūsite. ʻOku fakataumuʻa ʻa e fatu e hiva ko eni ki he fefine naʻe ʻi he veʻe vai. Pea tau ʻosi ʻilo ʻe tautolu ʻa e talanoa, ʻene fakamāʻia, ko e ʻuhinga ko e angahala naʻe tofanga ʻi heʻene moʻui. ʻOku ou tui ko ʻetau tangutu ko eni ʻoku ʻi ai pē ngaahi angahala ʻoku aka pea lilo ia ʻi heʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke malava ke tau sio ki ai. Ka ki he fefine ko eni, naʻa ne lama e taimi ke ne haʻu kia Sīsū. Pea ʻi he taimi naʻe haʻu ai kia Sīsū, fetaulaki ʻa e Siu pea mo e Samēlia. ʻOku ʻikai ke na fekāingaʻaki kinaua ia. Ka ʻoku mālie kiate au ʻa e fakatōkilalo ʻa e fefine ko eni, ke ne hanga ʻo tuku hifo e faikehekehe, ka ne loto ke ne maʻu e matavai ʻo e moʻui. Ka ʻi heʻene maʻu e matavai ʻo e moʻui, naʻe lele e fefine ko eni ki he kolo, pea ne hanga ʻo vahevahe ki he kolo ʻa e tokotaha naʻe ʻikai ke ta fie sio ki ai, ʻa e tokotaha ʻoku ʻikai ke ta fie fanongo ki ai, ʻa e tokotaha ʻoku kovi hono hisitōlia, ke ne lele mai pea ke ne hanga ʻo tala ki he kolo ʻa e lelei ʻa e ʻEiki kuo fai ki heʻene moʻui. Ko e vai te u ʻoatu, te ke maʻu ia, pea ʻikai te ke toe fieinua. Tuku mai ke tau hiva e hiva ko eni, pea ke fakakaukau ki he lea ʻo e hiva ko eni ʻi he efiafi ni. 29. fakaafe ke mou meʻa ki ʻolunga, ke tau hiva mai ʻetau theme song. Mālō ʻaupito. ʻOku taimi ʻa e meʻa kotoa, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga, pea ʻe ʻi ai ʻa e taimi te ke tali ai ho ʻEiki, taimi fiefia mo e mamahi, taimi mate tafatauʻi. Ko e taimi pē eni, tali ʻa e ʻEiki. Ko e taimi pē eni, ke ke tauhi ia. Ko eni pē ʻa e taimi ke ke ʻofa ki ai, ʻalu mo e ʻamanaki, tuʻu maʻu he moʻoni, he kuo taimi pē ke ke teuteu ai. ʻE ʻi ai nai hao taimi ke ke tali ai ʻa e ui, ko e leʻo ʻofa ʻo e ʻEiki, ʻoku ne kei tatali, ko e taimi ni pē ʻa e taimi ke tafoki mei he kovi. Ko e taimi pē eni ke ke teuteu ai. Ko e taimi pē eni ke ke tauhi ia. Ko eni pē ʻa e taimi ke ke ʻofa ki ai, ʻalu mo e ʻamanaki, tuʻu maʻu he moʻoni, he kuo taimi pē, he kuo taimi pē, he kuo taimi pē ke ke teuteu ai. Mālō ʻaupito. ʻOku tau maʻu e efiafi ni kāingalotu. Moʻoni pē ʻa e hiva ne tau hiva ai, ko eni pē ʻa e taimi ke tau teuteu ai. Muʻa fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻiate kitautolu. Fakatapu ki hono fale tapu, tau kau fakataha he efiafi ko eni. Fakatapu atu ki he houʻeiki, kau mai haʻa matāpule. Fakatapu atu foki ki he tangataʻeiki faifekau. Pea foki fakatapu ki he faifekau mālōlō, taki ʻeletā, kau mai kau mālōkanga ʻo e siasi. Fakatapu atu ki he kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, pea foki ʻetau fānau, tau kau fakataha he efiafi ni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, pea puipui ange mo houʻeiki. Ko e tā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fakahoko ʻa e fatongia talitali ʻo e efiafi ko eni. Ka kimuʻa ia ʻoku ou tui ko e ʻikai ha loto taʻefiefia ʻi he tauhi ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua ki heʻetau moʻui, te fakahoko lelei kitautolu he efiafi ko eni. ʻIkai ngata ai, tau aʻusia mai e fakaʻosinga e uike ko eni. Pea tau maʻu ʻa e faingamālie ke tau haʻu ki Saione, tau fanongo mo ako ki heʻene folofola. ʻIkai foki ke ngata ai, ko e pē ko e Tau mai eni ki he pō fakaʻosi ʻo e fatongia malanga, ne tau feinga, ne tau fou mai ai ʻi he uike ʻe tolu kuo tau siʻi toʻo mei ai. Tau aʻu mai ki he pō fakaʻosi ko eni, tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Tau tui pē eni tau kau mai pē mo e ʻOtua, he tau fononga mai he ngaahi fua fatongia kotoa pē, kāingalotu. Pehē foki ki he siʻi kau ʻaʻahi, tau toutou ʻahia hotau Saione, he ngaahi pō kuo tau kau fakataha ai, tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻE ʻomi e faingamālie ke ʻoua hoko ha faingataʻa ki he siasi. Lolotonga e tala pōpoaki ʻa e tangataʻeiki faifekau. Tau tui pē, tau falala pē ki he ʻOtua, te ne tokoniʻi kitautolu he feinga ʻoku tau fai mai he ngaahi uike ko eni. Kāingalotu, ʻoua naʻa siva ʻetau ʻamanaki. Tuku pē ki he ʻOtua ke ne tokoniʻi kitautolu he feinga kotoa pē ʻoku tau fai. Ko ʻene pehē ʻoku ou fakafofonga atu e talitali fiefia mo loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai ke tau kau fakataha he efiafi ko eni. Talitali mavahe eni ki he kau ʻaʻahi. ʻOatu e talitali fiefia pea mo e fakamālō lahi kiate kimoutolu. Tuku homou taimi ka mou lava mai he pō kotoa pē ke tau kau fakataha ʻi he fanongoa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke pehē ke mau kau mautolu he siasi, pea mau sai ange mautolu ia moutolu, ʻikai. Tau tatau kotoa pē he fanongo ki he folofola, ako ʻetau moʻui. Ke tau teuteu atu ki he ʻaho ʻe foki mai hotau ʻEiki. Tau fakaʻamu pē ia, ʻe haʻane foki mai, ʻave kātoa kitautolu ki he ʻapi ne teuteu maʻa kitautolu. Ko ia e talitali fiefia mo loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni. Tauange pē ke hoko e pō ni ko ha pō tāpuaki kiate kitautolu. Talitali mavahe eni foki e tangataʻeiki faifekau, Samisoni Lolo, mo e pōpoaki fakaʻosi ʻoku ʻamanaki ke ne ʻomi maʻa kitautolu he pō ko eni. Samisoni, faifekau. Mālō muʻa siʻi fai fatongia. Tauange pē ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻOtua. Pōpoaki ʻoku ke teuteu mai maʻa e kau ʻaʻahi mo kimautolu, tautolu kotoa pē he pō ko eni. Hoko fakalototoʻa kiate kitautolu. Talamonū atu faifekau. Kole pē muʻa ki he kau hiva ke nau ʻomi ʻetau hiva ʻuluaki ki he efiafi ni. Loto ke ʻoatu, mālō. Sīsū ko koe pē ne u hao ai. Ko e ʻofa ʻaʻahu ia, ko e ʻofa ʻoku lahi. Fakafetaʻi ʻEiki, hoʻo fakaʻatā. Ke u lave he monū, ko e moʻui taʻengata. Tau lotu. Ke tāpuhā, ke tāpuhā ʻa e ʻAfiona, ko e fauniteni ko ia ʻo e ngaahi lelei kotoa pē. ʻA e ʻAfiona ʻoku kakato ai ʻa e nāunau kotoa pē, kotoa pē ʻo fakatupu. Pea ko koe ʻa e ʻOtua, ʻoku mau fakamoʻoni atu. Ko e faifai ange kuo mau hanga ʻo tukuange koe, ʻe ʻikai toe ʻi ai ha ʻOtua he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai, ngata pē he ʻOtua ʻa e ʻAfiona. Pea kuo ʻosi mo ʻauha e ngaahi kuonga kotoa pē talu mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki taimi pea aʻu atu ki ʻitāniti, ʻe kei ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi lahi atu he efiafi ko eni ʻOtua ki he ʻAfiona, he ʻofa mo e tauhi kuo ke fai ki heʻemau moʻui. Mau toe aʻusia mai e efiafi ko eni. Mau fononga mai he uike ko eni. Mau sio ki mui ki he fonongaʻanga naʻe ʻikai ke hoko faingataʻa. Mau aʻusia e efiafi ko eni ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō atu ki he ʻAfiona. Mau ʻiloʻi fakapapau pē ʻOtua ʻoku ʻikai ha mau laka tonu pea mau fakafeangai taau pea mo e ʻAfiona. Ko hoʻo ʻofa pē kuo mau siʻi hao moʻui mai ai. ʻOtua, mālō e ʻofa, mālō mo e tauhi, pea mālō mo e fakakoloa kuo ke fai kiate kimautolu. Pea mai ʻOtua ʻemau ʻi heni he efiafi ko eni, ko e kamataʻia ho Sāpate. Pea ʻikai ngata ai ʻOtua, ʻoku mau ʻi heni, ko e efiafi fakaʻosi ʻo e fatongia mamafa ne mau fononga mai he uike ʻe tolu ko eni. Pea mau aʻu mai ki he efiafi ni ʻOtua, mau fakamālō ki he ʻAfiona. Mau ʻilo pē ʻOtua ne tau fononga mai. Te mau ʻilo fakapapau ʻOtua siʻi kau ʻaʻahi ʻoku mau toutou kau fakataha mo kinautolu he ngaahi pō kuo mau situʻa mei ai. Pea ʻoku aʻu ki he pō ko eni ʻOtua ʻoku mau kau fakataha. Mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Mau fakamālō foki ʻOtua ʻemau kei kau fakataha mo e tangataʻeiki faifekau. Ne ʻomi ʻa e folofola he uike ʻe tolu ko eni maʻa kimautolu. Fakafofonga mai e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ʻOtua ki he ʻAfiona. ʻAfio mai ʻOtua ko e tangata ko e efu pē ho ʻao. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te mau lava ke fakatatau ki he ʻAfiona. Ka mau lotu mavahe pē ʻOtua he efiafi ko eni. Fakamolemole, hifo mai ho Laumālie ʻo kau pea mo e tamaiki faifekau. Tupetupe ʻOtua ke hoko e kolo folofola kuo ne ʻomi maʻa kimautolu he efiafi ko eni. Ko e fakalototoʻa ia ʻemau teuteu atu ki he ʻaho te ke foki mai ai. Ko e tāpuekina foki ʻOtua siʻi kau ʻaʻahi ʻoku mau kau fakataha he pō ko eni, ʻoku ʻikai ke ngalo heʻemau lotu. Tuku atu ki he ʻAfiona ʻOtua ka pongipongi na. ʻAmanaki ke fakahoko e ola ʻo e feinga ne mau fai. Ka mau tuku atu pē meʻa kotoa ki he ʻAfiona. Ko e tāpuekina e tataki pea mo e kāingalotu hono kotoa ʻoku mau kau fakataha he efiafi ko eni. Tuku pē ʻOtua ke hoko ʻemau ngāue fakataha ko e meʻa ke ne pātoloaki ʻemau moʻui, ke mau teuteu atu ki he ʻaho te ke foki mai ai. Mau ʻilo pē ʻOtua ʻoku mau moʻui eni he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Vave pē ʻaho ke foki mai ai. Mau fakaʻamu ia ʻOtua ka ʻi ai ha ʻaho ke foki mai, mau pikinima fakataha ke mau tali e ʻAfiona. Ko e tāpuekina kimautolu ʻOtua fakataha mo e kau ʻaʻahi ʻoku mau kau fakataha he pō ko eni. Siʻi kau hiva, kae ʻumaʻā e kau ifi. Pehē foki ʻOtua kāingalotu ʻoku mau kau fakataha ai. Tokoniʻi kimautolu ʻOtua, ke mau nofo pē kiate koe. Fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai siʻamau tōnounou mo mau fehālaaki he ʻaho kuo mau sītuʻa mei ai. Tuku pē ʻOtua ke mau hūfanga atu ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, naʻe hifo pekia ka mau moʻui. Mau fakamolemole atu. Tokoni mai ʻOtua pea tataki ai pē kimautolu he pō ko eni. Haʻu ʻo fakaʻatā kimautolu ʻaki hoʻo ʻofa mo e melino. Pea tuku pē ke mau nofo maʻu pē kiate koe. Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku mau ui atu. Fakamolemole. Hāʻele mai ʻo fakafoʻou kimautolu. Pea tuku ke mau tali e kolo folofola he efiafi ko eni. ʻOku kole kātoa eni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIo, ko e leʻo ʻoku kalanga ʻi Aotearoa, ko eni pē taimi ke mou teuteu, kuo vave ke toe foki mai ʻa Sīsū. Happy Sabbath, church. Mālō muʻa ʻetau maʻu e efiafi ni, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ai pē he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, pea mālō muʻa ʻetau aʻusia e kamataʻanga Sāpate ʻe taha. Ko e Sāpate ai pē ʻe taha ʻetau ofi ange ki he foki mai ʻa Sīsū. ʻIo, kuo vave ke ne toe foki mai. Tau fononga mai eni he polokalama ni, It's now or never. Ko eni pē taimi, ko ho faingamālie pē eni. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ko e hā e meʻa ʻe ʻomi ʻe he ʻapongipongi. Pea naʻe ʻomi ai e potu tohi tefito, ke tau hiki pea mei Pāpilone. Ko e ui eni ia kuo pau ke tau hiki. Pea naʻa tau sio ki ai ʻanepō, ʻuhinga he ko e malaʻia ʻe fitu, ʻoku ʻikai ke toe lava ha hiki ia. Kuo tāpuni, the door of probation is closed. Pea ko e manu fekai pea mo Pāpilone, taumuʻa ki ai e tō ko ia e malaʻia ʻe fitu. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke nau fili ke nau haʻu kei taimi. Ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai e fakakaukau pea mo e polokalama ko eni. He ko e ʻuhinga kapau te te toloi, he ʻikai te te tali kita e fakaafe. It's your answer. It's an answer. Kapau ʻikai ke te tali e fakaafe he taimi ni, ko hoʻo tali ia. Ko e toloi, ko hoʻo tali ia. Ko e ʻikai ko ē ke ke fai ha tali pe ko ha fili, ko e tali ia. Pea naʻa tau sio ki ai, ʻe ʻalu ai pē e ngāue ʻa e laumālie ʻuli pe ko tēvolo, ke ʻoua te ke hanga koe ʻo tali ʻa e pōpoaki pe ko e fakaafe ko ē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha pōpoaki pe ko ha kaveinga ʻe tāpalasia lahi taha ʻi māmani he ʻaho ni ka ko e Sāpate. Why? He ʻoku taha pē, kuo ʻosi e fono, ʻoku mou kei nofo moutolu ia he fekau, he Fuakava Motuʻa. ʻOku taha pē ʻuhinga ko ia ʻoku tāpalasia ai, ʻuluaki pē ke toʻo e Sāpate. Mahuʻinga kātoa pē mo e fono ia ʻe hiva. Ka ʻoku taha pē taumuʻa e faʻahinga tangata. Pea ʻoku ou fanongo ai he ngaahi kau taki ʻo e ngaahi siasi, ko kinautolu ʻoku nau kei taukaveʻi e tauhi e Sāpate hono fitu, ʻoku ʻikai ko ha lotu faka-Kalisitiane ia. Pea naʻa tau fanongo mai, pea naʻa ku poleʻi kitautolu mei he folofola meia Sēnesi ki he Fakahā. Hala ʻaupito, teʻeki ai ha veesi ʻe taha. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻohofi ia ʻe he tēvolo. ʻOku taha pē ko e Sāpate. He ko e hā? He ko e fakaʻilonga ia e kakai ʻa e ʻOtua, ko e kakai ʻoku nau tauhi, ʻoku nau ʻofa kiate ia, ʻoku nau tauhi hono Sāpate. Ko e mafai fakatupu ia ko ē ʻo e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea naʻa tau sio ai ko e moʻoni kotoa pē e folofola, ʻoku ʻohofi pē ia ʻe he tēvolo. Pea ko e fakaafe ko eni ke mou haʻu pē mei Pāpilone. Ke mou hiki mai ki ai ki fē? Ke mou haʻu mei Pāpilone ki fē? Ko e faʻē ko ē ʻa e kau feʻauaki ʻo māmani, ʻo e ngaahi lotu faka-Kalisitiane kotoa pē. Pea ko honau taki ē ko Pāpilone ko e lahi, ko e faʻē ia. Pea ʻoku nau holo kātoa, ko e meʻa ʻoku fai ʻe he faʻē, ko e angahala tatau pē ʻoku fai ʻe he fānau. Mo e ngaahi lotu ko ia. Pea ko e ui ke nau haʻu ki fē? Pea ko e fakakaukau ia ʻo e efiafi ni. ʻUhinga ke mahuʻingamālie e fakaafe, ko e ʻai ke tau haʻu mei Pāpilone ki fē? ʻUhinga te ke nofo hoʻo fakakaukau ʻi he efiafi ni, ʻa e fakakaukau ko ia. Pea ko e kaveinga ia ʻo e efiafi ni, te ne hanga ʻo ʻomi e tali, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke ʻalu ai ki he siasi? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke ʻalu ai ki he kāingalotu? ʻA ia ko ē ʻoku ke ʻalu ki ai. Kapau ʻoku ʻikai ki he folofola, pea neongo ko e pōpoaki ʻoku māsila, ʻoku fefeka, ʻoku mamafa, he ko e taha kotoa pē ʻoku ne mamahiʻi e loto ʻoku ʻalu ki ai. ʻOku ʻikai loto ia ke lea mai ha taha. Ka ko e folofola ko ia ʻoku lea. Mahulu atu. He ʻoku totonu ke uho ʻa e lotu faka-Kalisitiane kotoa pē, pea mei he folofola. Pea ko e ʻuhinga ko ē ke loto e tēvolo, ke ʻasi atu ʻa e pōpoaki ko eni. Ke ʻoua te mou ʻilo pe ko e ʻai ke mou haʻu mei fē ki fē. Ko e meʻa lelei kotoa pē, ʻoku tuku ki hono fakaʻosi. Ka naʻe talu pē eni ia ʻetau kaipola mai tautolu. Mei he efiafi ki he efiafi, ʻi he lelei pē, lelei pē, lelei ʻaupito, lelei ʻaupito, ʻi he efiafi kotoa pē. Mou lotu mai ki he mītia, ke lava ʻata atu ē. He ʻoku 37 miliona e ngaahi siasi ʻi māmani. Pea ko e 41,000 tupu ai e ngaahi lotu faka-Kalisitiane. Pea ko e fehuʻi, ʻoku ʻi ai nai ha siasi ʻo e ʻOtua ʻi he kuonga fakaʻosi? Kapau ʻoku ʻi ai, te u ʻilo fēfē? Mei he kotoa ko eni, ʻoku ʻikai ko ʻetau lotu pē ha faʻahinga lotu ke tau ʻalu ai ki langi. Meʻa ni, ko e hala kotoa pē te tau, don't all roads lead to heaven? He ʻoku te fanongo heni, koloa pē ha lotu, koloa pē ke ke ʻalu ki he lotu. Tau fanongo tautolu ki ai. Koloa pē ha kiʻi lotu, koloa pē ke ke ʻalu ki he lotu. Foʻi hanga fakamanatu kiate kitautolu, naʻe ʻikai ke tau toki ʻilo ʻa Sīsū ʻi he polokalama ko eni. Naʻa ke ʻilo pē koe ʻa Sīsū talu ʻetau tupu hake. Pe ko fē pē faʻunga lotu naʻa ke ʻi ai, naʻa ke ʻilo ai ʻa Sīsū. Ka naʻe ʻikai ke ke ʻilo kakato. Pea ko e fakakaukau ia ʻe ʻomi e tali ʻe he folofola ʻi he efiafi ni. Kapau ʻe ʻomi e tali ʻe he folofola ʻi he efiafi ni kiate koe, meʻa ni te ke lava ʻo tuku ia ʻa ia ʻoku ke ʻi ai, ka ke muimui ki he folofola, hands up. Kapau ko au ʻoku ʻi he efiafi ni, kapau ko ia, pea te u fili leva ke u muimui ki he hā? Ki he moʻoni. Would you agree with me? Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, folofola mai ho tamaioʻeiki ʻi he kamataʻanga ho Sāpate, pea ke hanga ʻo fai homau fakakoloa, pea ke tali maʻa, mahino, ʻomi ʻa e loto tauʻatāina kiate kimautolu, ʻEiki. ʻI he efiafi ni, kae tuku ke lea mai hoʻo folofola kiate kimautolu. ʻĒmeni. Pea ko e fakakaukau pea mo e pōpoaki ʻoku mālohi, ka ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Naʻa tau fononga mai ai ʻi he polokalama ko eni. Polokalama kotoa pē naʻa tau ngāueʻaki ko e textbook ai. Pea mo e polokalama kotoa pē naʻa tau sio ai mo e ngaahi kikite ki he toe maama ange. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e polokalama kotoa pē ʻoku tau vakai ai ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku kau ai pea mo eni. Manatuʻi ʻetau taumuʻa, if it's in the Bible, kapau ko e pōpoaki ko ia ʻoku ʻasi he Tohi Tapu, ko e meʻa kiate koe pea mo au. Tau tui ki ai. Kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa ia pe faʻahinga tokāteline ʻoku fepaki ia pea mo e folofola, liʻaki. Ka ʻoku te ʻalu atu pē ha feituʻu ʻoku ʻi ai ha fakatokanga ai te te lavea ai, pea te afe. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha faʻahinga tokāteline, ha faʻahinga faʻunga ʻoku fepaki pea mo e folofola, ʻoku totonu leva ko e tangata ko ē ʻoku ne maʻu e ʻatamai pea mo e maama, ʻoku totonu ke ne hā? Afe pē mei ai. Ka meʻapango ia ha ko e ngāue ʻa e tēvolo te ne pehē, sai pē ia, ʻalu pē koe ai. Kapau te ke ʻalu ki ha feituʻu, pea ke fakakaukau pe ko fē ha siasi te ke ʻalu ki ai. Te ke ʻalu koe pea mei he tohi telefoni. ʻE ʻalu pē siasi kātoa, ʻalu ʻo aʻu ki he fakaʻosi. Pea ʻoku ʻikai ke ke ʻilo koe pe ko fē siasi te ke ʻalu ki ai. He neongo e lahi ko eni, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha siasi ʻe taha ʻi he ngaahi siasi kātoa te ne pehē mai ko eni ʻoku mau loi. Never. He ʻikai te ke ʻalu koe ki ha siasi te ne mai, ʻō, ʻe fāmili siasi, ko ʻetau tokāteline ʻoku loi. No. Siasi kotoa pē ʻoku nau hanga pē nautolu, ʻoku nau claim pē, ko e siasi eni, ko e siasi moʻoni eni. Ko fē nai e siasi ʻo e ʻOtua? ʻUluaki tohi he efiafi ni ʻoku ʻomai he tohi ko ē ʻa Sione, vahe 16 veesi 13. Pehē ʻe Sīsū, sai ʻeku ʻalu, kae haʻu e Laumālie. Ka ʻi he haʻu e Laumālie ʻo e moʻoni, kapau ʻoku ʻi ai ha laumālie, if there is a spirit of truth, there is also a spirit of lie and error. Ka ʻi he haʻu e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻe tataki ʻe ia kimoutolu ki he how many truths? All. Pea ko e siasi kotoa pē ia, ʻoku ʻi ai pē moʻoni ia ʻia nautolu. ʻOku nau ʻilo ʻa Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, tui ki he pekia. Ka ʻoku ʻikai ko e moʻoni kotoa pē. ʻA ia ko e fehuʻi ko eni, ʻoku ʻi ai nai ha siasi ʻo e ʻOtua, does God have a church that teaches not only 50% of the truth, but how many? All the truth. Would you say amen? He kapau ʻoku ʻi ai ha siasi ʻoku ne hanga ʻo ne kī kotoa ʻa e moʻoni ʻo e folofola, ʻoku ʻikai ko ha konga pē, ʻoku ʻikai ko e Fuakava Foʻou pē, ka ko e kotoa e folofola, ko e siasi ia ʻoku ou fakaʻamu ke u kau ki ai. Would you say amen? ʻOku ʻi ai nai ha siasi ʻo e ʻOtua ʻi māmani ʻoku ne hanga ʻo akoʻi kotoa e folofola ko ē ʻa e ʻOtua? Pea ʻoku ne ui e kakai kotoa pē, ke ʻikai ke nau haʻu pē ʻo maʻu lotu, ka nau haʻu ʻo hā? ʻO hā? ʻO mēmipa ai. Would you say amen? ʻOku ʻikai ko hoʻo ʻalu pē ki he siasi ko ena ʻoku ke ʻalu ki ai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke ʻalu ai? Kapau leva ʻoku ʻi ai ha siasi ʻo e ʻOtua, how can we identify? He naʻa tau sio ʻia Taniela naʻa ne hanga ʻo identify e kiʻi nifo siʻisiʻi. Naʻa tau sio ko ē ki he Pāpilone ko e Lahi, naʻe ʻomai pē he Tohi Tapu ia identify, pea mo ʻene fānau. ʻIlo ko ē ʻoku hanga pē he folofola ʻo identify, ʻoku ne hanga pē ʻo tohiʻi mahino mai heʻene folofola, ko fē siasi ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku hanga ʻo fepoleheʻi kitautolu he efiafi ni. Kapau te ke ʻilo ia he efiafi ni, meʻa ni te ke fili ke ke muimui ai. Ko e fili ia ʻoku ʻaʻau. He ko e siasi eni ʻoku ou loto ke fetukutuku hoku mēmipa ʻo hā? ʻO mēmipa ai. He kapau ʻe hāʻele mai ʻa Sīsū he ʻaho ni ki ʻOkalani, ʻio, ko hono siasi kotoa pē, why? He ko hono kakai kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai pē siasi ia ʻe ʻalu ia maʻu lotu ai he hā? He Sāpate he efiafi ni. Pea ko e siasi ia ʻoku ou fiemaʻu ke u hā? Ke u muimui ai ʻia Sīsū. Would you agree with me? He ko hono kakai kotoa pē kinautolu he ngaahi lotu. Ka ko e siasi ko ē ʻe ʻalu ʻo maʻu lotu ai he Sāpate, ko hoku siasi ē te u ʻalu ki ai. Amen. ʻE ʻalu ʻo maʻu lotu ai he efiafi ni. Mātiu 16 veesi 18. Pea ʻoku ou tala atu foki kiate koe, ʻe Pita, ko Pita koe, pea te u langa hoku siasi ʻi he maka ni, pea ʻikai lavaʻi ia ʻe he ngaahi matapā ʻo fē? ʻO Hētesi. Ko Sīsū eni kia Pita. Talaange ʻe Sīsū, ʻikai ko hoʻo ʻilo koe meʻa ko ē. Ko e fakahā atu ia ʻe heʻeku Tamai he langi. Ka ko e Hētesi te tau kiʻi hanga ʻo veteki ʻa e veesi pē ko ē, he ʻoku tui e tokolahi ʻoku pehē, Ko e veesi eni naʻe langa e siasi ʻia hai? ʻIa Pita. Sai. Talaange ʻe Sīsū, ko Pita koe. Ka te u langa au hoku siasi he maka ni, pea ʻe ʻikai lavaʻi ia ʻe he matapā ʻo Hētesi. Ko fē ʻa Pita? Faʻitoka. ʻA ia ʻoku mate ia. He naʻe talaange, he ʻikai lavaʻi ia ʻe he hā? ʻE he mate. Sai. ʻA ia, ʻosi pē ia ai. Sai. Ko Pita koe, ʻi he lea ko ē naʻe ngāueʻaki ko e Petulosi, ʻoku ʻuhinga ko e kiʻi foʻi maka teka. Ko Petulosi koe, ka te u langa hoku siasi ʻi he petulā maka ni. Ko e Petulosi ko e maka teka, toʻo pē ʻo lī holo. Ka te u langa hoku siasi ʻi he maka ni. Ko ʻene tuʻu fakakalama ko ē ʻa ē ʻoku pehē ni. Singular possessive pronoun. Te u langa hoku siasi. How many? How many? Taha. Te u langa, ko Sīsū te lea eni. Te u langa hoku siasi pē taha ʻia au he maka ni, he maka tuʻu. Do you say amen? First time ke kiʻi mālama lelei ko ē he taimi. Ko e siasi ʻo e ʻOtua ʻoku fiha? Pea ko e ka lau ia, ko e lau pē eni ʻa hai? ʻA e ʻulu ko ē siasi. Kapau ko Sīsū ko e ʻulu e siasi, tā ko eni ʻoku talamai, te u langa pē au hoku siasi, singular possessive pronoun. Ko e hā e meʻa ʻoku fakalōsika ai, pea toe tonu faka-Tohi Tapu? He ko e ʻaho ko ē te ne foki mai ai, ʻe taʻane pē mo hono siasi ʻe fiha? Taha. Ko ia ko ē ʻoku lahi hono ngaahi uaifi, ko e hā ia? Ko e tono ia. Ko ia ʻoku kāinga mo māmani, pe ʻoku feleni mo māmani, ko e tāufehiʻa ia ki he hā? Ki he ʻOtua. Naʻa tau sio ʻia Sēmisi, ko e kau tono fefine, mo e kau tono hā? Tangata. Ko e kakai ʻoku nau kāinga pea mo e māmani. Ka ko eni ʻoku talamai ʻe Sīsū, ko e ʻaho ko ē te ne foki mai ai ke taʻane mo hono siasi pē taha. ʻOku ʻikai ke haʻu ia taʻane mo hono ngaahi siasi. ʻA ia ka foki mai ke taʻane, ʻe taʻane pē mo hono siasi naʻa ne hā? Would you say amen? Pea ko e ko ha lau ia. 2 Kolinitō vahe 10 veesi 4. Pea naʻa nau inu kotoa pē ʻi he inu fakalaumālie pē taha. Ko hai e maka ko eni? Pea naʻa nau inu mei he maka, petulā ai pē. Maka, petulā ai pē. Mei he maka fakalaumālie ko ia, ʻa ia naʻe muimui ʻiate kinautolu, pea ko e maka ko ia ko hai? Bingo. Ko Pita koe, ka te u langa au hoku siasi ʻi he petulā, ʻi he maka tuʻu. Ko hai? Ko Kalaisi. ʻOku ʻikai ke langa he ʻOtua hano siasi ʻi ha tangata, he ko Pita naʻa ne hanga ia hā Sīsū. ʻE langa nai he ʻOtua ha siasi ha tokotaha pehē? Talu pē ʻene fakapapau, ʻe ʻikai hoko ia kiate koe. Tuai pē ʻe ʻuʻanga ʻe moa kuo tuʻo fiha ʻene fakafisingaʻi Sīsū. ʻE langa nai he ʻOtua ha siasi ʻi ha taha pehē? Langa pē he petulā, ko e maka. ʻEfesō vahe 2 veesi 20, pea kuo fokotuʻu ki he tuʻunga e kau ʻaposetolo mo e kau palōfita, ko hono fuʻu maka tuliki ʻa hai? ʻA Kalaisi pē. ʻA ia ko e kau ʻaposetolo mo e kau palōfita, ko e uho e folofola, ko hai pē? Kalaisi, the cornerstone. ʻOku faingataʻa ke ne langa ai hono siasi pea ne langa ai ha taha kehe. Te tau falala fēfē ki ha tangata, kapau ko ia ʻoku ne fokotuʻu ʻi ha siasi kehe pea ne langa ia he tokotaha kehe. Ka ko eni ʻoku ne langa pē ia ai. ʻA ia ʻoku tonu leva fakalōsika, pea toe tonu fakafolofola pē. ʻA ia ko e kau tuʻunga ko ia kau ʻaposetolo, pea mo e kau palōfita kotoa he Fuakava Motuʻa, ko e maka tuliki pē ko Kalaisi. Mōsese, ko e maka tuliki pē ko Kalaisi. ʻOku faʻa hanga pē ʻo lave ki he veesi ko eni. Sīsū eni mo e ongo ākonga ko ē hala ki ʻEmeasi. Pea talaange ʻe Sīsū, kau vale mo loto tuai ke tui ki he meʻa kotoa pē naʻe leaʻaki ʻe he kau hā? Palōfita. Pea kamata ia meia hai? Meia Mōsese, ʻo hoko ki he palōfita kotoa pē, ʻa ʻene fakamatala kiate kinaua mei he tohi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kau kia hai? ʻO kau kiate ia ko e cornerstone. Would you say amen? Tā ko e folofola, ʻa ia leva ko e Fuakava Motuʻa ni ʻosi mahino ia ko hai pē? Ko Kalaisi pē, ko Mōsese, ko Sēnesi, ʻEkisoto, Levitiko, Nōmipa, Teutalonome. Tohi ʻe nima, kamata mai ia Sīsū, pea hoko leva ki he kotoa e kau palōfita ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻene fakamatala kiate kinaua ʻa e meʻa kotoa pē fekauʻaki pea mo ia, tā ko e uho e folofola, Fuakava Motuʻa ko Sīsū. Pea ʻoku tau ʻilo tautolu ia ko e faaʻi kosipeli ko hai? Sīsū. ʻAlu ai pē ʻo ki he tohi ko ia Fakahā. Fāmili, hoi fanongo, ko e folofola ʻoku ʻikai ko ha pāfē ia. Ke u fili pē au e hā? ʻA e meʻa ko ē ʻoku ou saiʻia ai. ʻUhinga ʻoku ʻalu e tangata pea mo ʻene tui, mo ʻene fakakaukau ki he folofola, pea toʻo mai ha foʻi veesi ke fakatonuhia ʻaki e meʻa ʻoku nau hā, ʻoku nau tui ki ai. Ko e pōpoaki ʻoku kakaha, ʻoku vevela. Ka ko e ongoongolelei taʻengata. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe te u toe maʻu e faingamālie ko eni, pe te ke toe maʻu e faingamālie ko eni, ke ke fanongo mai ai pea ke meʻa mai he ope, pe ʻoku ke ʻi heni he efiafi ni. Naʻa ko hoʻo faingamālie pē eni, it's now or never. ʻOku ui nai he ʻOtua hono kakai he māmani, ui ko hono siasi. Manatuʻi ko e kakai kotoa pē ʻa e ʻOtua. Pea ko e fili tauʻatāina pē ʻa e tangata ke nau faʻu honau siasi fokotuʻu atu ai. Ka ko e taimi tatau ko e kakai pē ʻa e ʻOtua, pea meʻapango pē ia ko ʻene talamai he folofola, ko e siasi ʻa e ʻOtua ʻoku fiha, ʻoku taha pē ia. Talu pē mei he kamataʻanga, ʻIvi mo ʻĀtama e siasi ʻa e ʻOtua. Pea haʻu ai kia Noa, ko e siasi ʻa e ʻOtua. Mou ʻilo ko e hā e present truth, pe ko e hā ʻa e moʻoni lolotonga ʻi he kuonga Noa? Get into the ark. Ko e present truth ia he taimi ʻo Noa. Malanga pē ʻa Noa he taʻu ʻe 120, pea ne kalanga e kina, mou haʻu ki fē? Haʻu ki he ʻaʻake. Mou ʻilo ko e hā e present truth ʻo e ʻaho ni? Haʻu pē mei fē? Pāpilone. Haʻu pē mei Pāpilone. He taimi ʻa Noa, pea ko nautolu pē naʻe haʻu ki he ʻaʻake. Fakaʻauha, ne hanga ʻe ui ʻa ʻĒpalahame. Ui ai ke kamata ai hono siasi, pea hoko mei ai. ʻOfa kia Sihova ko ho ʻOtua, ui ʻa ʻĒpalahame. Pea tauhi maʻu ai pē ʻene pule, mo ʻene hā, ngaahi tuʻutuʻuni, mo ʻene ngaahi hā, fakamaau, mo ʻene hā, mo ʻene ngaahi fekau. Ko e kakai ko ē ʻa e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo ui, ko e kakai naʻa ne ui ke nau hanga, ke nau talangofua ki heʻene hā, ki heʻene ngaahi fekau kotoa pē. Neongo naʻe tōnounou pē. Pea aʻu mai ai ki ʻIsileli, naʻe tōnounou pē ʻa ʻIsileli. Ka ko hono siasi ia ʻi he Fuakava Motuʻa. Ka naʻe ʻi ai pē angatuʻu, naʻe ʻi ai pē tōnounou. Aʻu mai ki he Fuakava Foʻou, naʻe kamata ʻaki ʻene toko 12. Pea aʻu toko 120, pea ko e aʻu ko ē ki he ʻaho ʻo e Penitekosi, naʻe ului ai e toko fiha? ʻI he foʻi malanga pē fiha? I wonder why nowadays. Ko e present truth ia ʻo e ʻaho ko ia, ko e pekia ʻa Sīsū, he naʻe ʻikai ke nau tui kinautolu ʻe ʻi ai ha tangata ʻe pekia pea toe tuʻu. Ka ko e present truth ʻo e ʻaho ko ia, naʻe malangaʻi ʻaki e Mīsaia, ʻa e Kalaisi ko ia kuo toe tuʻu, pea ului e fuʻu toko 3000. Ka meʻapango ia ko e present truth ʻo e ʻaho ni, ke ke hiki pē mei Pāpilone, pea ʻoku faingataʻa ia ke hiki e tangata. Faingataʻa ke hiki e tangata ia. Naʻe taha pē. ʻEfesō vahe 4 veesi 4 pea mo e 5. ʻOku taha pē ʻa e sino, taha mo e laumālie. ʻIo, hangē kuo ui kimoutolu he ʻamanaki lelei. Taha pē hoʻomou uiuiʻi. Ko e ʻEiki pē taha. Ko e tui pē fiha? Tui pē taha. Pea ko e papitaiso pē fiha? Taha pē mo ia. Toki hanga pē he tangata ʻene hanga ʻo fakaʻuhinga, ka ko e folofola ko e moʻoni eni ia. Pea ko e ui ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku taha pē hono siasi, pea ʻe taha pē pea mo e moʻoni ʻoku ne tuku ki ai. Pea ko e palani ia pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua ke kei taha pē. Sione 17 veesi 21. Ko e lotu eni ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga. Koeʻuhi ke taha pē ʻa kinautolu kotoa pē, ʻo hangē ʻoku ke ʻiate au, ʻe Tamai, mo au ʻiate koe, koeʻuhi ke nau fiha? Ke nau taha pē foki ʻiate kitaua, koeʻuhi ke tui ʻa māmani naʻa ke hā? Tohi Tapu tatau pē, ʻoku ako ʻe he Tonga, liliu faka-Tonga, pea liliu ai ki he ngaahi paaki foʻou mo e hā. Ka ʻoku ʻikai ke toe liliu e pōpoaki ia. Sīsū pē mei Sēnesi kia Fakahā. Ka kuo hanga he tangata ko e ngāue ʻa e tēvolo ʻo ne hanga ia ʻo hā, ʻo ne fai ai e vaetuʻa kehekehe. Tau ʻalu pē ki he meʻa ko ē ʻoku tau fiemaʻu. Pea tau fai pē ki ai. Ka ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua ia ke kei hā, ke kei fakatahatahaʻi pē. Pea ke ʻoua naʻa ʻi ai ha māvahevahe. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻi ai ha māvahevahe ʻi he sino. He kapau ko Sīsū ko e ʻulu, tā ʻoku totonu pē ke fiha e sino? Taha. Taha. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha māvahevahe. Ko e pole faingataʻa ki he niʻihi ke nau liʻaki, ke nau haʻu pē mei Pāpilone. Ka ko eni, naʻe ʻikai ke ke toki ʻilo ʻa Sīsū pe te ke ʻilo. Naʻa ke ʻilo pē koe ʻa Sīsū ko ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pekia mo e meʻa kātoa pea toe foki mai. Ko e ngaahi moʻoni naʻa ke ʻilo. Ka ʻoku ʻikai ko hoʻo ʻuhinga ko hoʻo hiki pē mei ai ki he siasi ʻo e ʻOtua, te ke hanga ʻe koe ia ʻo liʻaki kotoa e ngaahi meʻa ko ia. No. Toʻutangata ʻuluaki pē au, ko ʻeku tamai pea mo e faʻē naʻa na toki liliu mai. ʻA ia ko au pē ʻoku tupu hake toʻutangata ʻuluaki ʻi he siasi. ʻOku ʻikai ko e pehē ko hoʻo hiki ʻa koe ia, kuo ke hanga ʻe koe ʻo liʻaki e meʻa ko ē naʻa ke tui ki ai. Ka ʻoku tānaki atu e maama ia kiate koe, mei he kiʻi maama ko ia naʻa ke kamata ai. Pea neongo pē ʻoku te tau houngaʻia ʻi hotau ʻaneafi mo e ʻohake kitautolu, ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui koe he ʻaho ni ʻo ʻoatu e moʻoni kiate koe ke ke hā? Muimui ki ai. ʻI ai pē ngaahi moʻoni ai naʻe ʻai pē he ʻOtua ki he tangata. Ka ʻoku ne hanga ʻo ui hono siasi ʻi he ʻaho ni ke ui koe ki ai. Ka naʻe ʻosi hanga pē he folofola ʻo ne hanga ʻo kikiteʻi, ko e meʻa ʻe hoko he kuonga fakaʻosi. ʻE māvahevahe. ʻE māvahevahe. 1 Tīmote vahe 4 veesi 1. Ka ʻoku lea fakapatonu mai e Laumālie, ʻe hē ʻa e niʻihi mei he tui taha pē. One faith. ʻI he kuonga fē, ʻi he kuonga fakamui. Depart from the faith, one faith. Pea nau hanga leva ki he hā, ʻo hē leva ʻi he ngaahi laumālie ʻuli, ka ko e tokāteline ia ʻe hā? Pea meʻapango pē ia, he ʻoku muimui e tokolahi ia he tokāteline ʻa e tēvolo. ʻOku fakalaumālie. Ka ko e tokāteline ʻa e tēvolo. Pau ke fetuʻumālie he ʻaho ni pea ke hā? ʻAi au ki siasi. Tui ʻoku fiha? One faith. Pea kapau taha e siasi ʻo e ʻOtua, tā ko e tui ʻoku taha pē. Ka ko e founga eni te ne hanga ʻo ʻomai. Sione 10 veesi 16. ʻOku ʻi ai mo e fanga sipi kehe ʻoku ʻikai he lotoʻā ko eni. ʻA ia ko ē ʻoku ne ui ko ē mei Pāpilone ke nau haʻu pē mei. ʻOku ʻikai he lotoʻā ko eni. Te u ʻomi ʻa kinautolu foki. Ko hai te ne ʻomai? Ko e tauhi sipi ko Sīsū. Ko au te u ʻomi, ka ko e founga, this is how they will come to my fold and be a one sheepfold. Te nau hā? They will listen, they will hear my voice. Te nau fanongo ki hoku leʻo. ʻOku ʻikai ko e leʻo e faifekau, ʻoku ʻikai ko e leʻo e palesiteni, ʻoku ʻikai ko e leʻo e taki lotu, pe ko e leʻo e tamai pea mo e faʻē, ko e leʻo e tukufakaholo, ka ko e leʻo e hai? Ko e leʻo e tauhi sipi lelei. Te nau fanongo ki hoku leʻo. Pea ʻe ʻi ai pē ʻa e lotoʻā pē ʻe fiha, ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua ki he kuonga fakaʻosi. Ke taha pē, pea tauhi pē ʻe fiha, tauhi pē ʻe taha. Ko e fehuʻi, why do you go to the church that you go to? Ko e pōpoaki eni ʻoku māsila pehē. Ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻalu ai ki he siasi ʻoku ke kau ki ai? Ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻalu ai ʻo maʻulotu ai? Pea neongo pē kapau te tau tānaki e ʻū tali, ko e ʻū tali lelei pē ia, there are good reasons and good answers. Ko e siasi ia naʻe tupu hake ai ʻeku kui. Ko e siasi ia ʻoku ofi kiate kimautolu. Ko e ʻuluaki siasi ia naʻe fokotuʻu homau kolo. Ko e siasi tokolahi ia. They are good reasons, but they are not biblical reason. Ko e pole ia. ʻUhinga lelei kotoa ia. Ka ʻikai ke fai ʻaki ʻetau ʻuhinga lelei, ʻe fai ʻaki e ʻuhinga ʻa hai? ʻA e ʻulu e siasi, would you say amen? Ko e ʻuhinga lelei kotoa pē ia. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke ʻalu ai ki he siasi ʻoku ke ʻalu ki ai? Mole ʻaupito ke ʻuhinga eni ke fakalaveaʻi. Ka ko e ʻuhinga ko e fakatokanga fakaʻosi ʻa e ʻOtua heʻene pōpoaki ko ē he ʻāngelo ʻe toko tolu. Pea ko e ʻuhinga eni. 1 Pita vahe 3 veesi 15. Ke fakaʻapaʻapa ki he ʻEiki ko e ʻOtua homou loto, pea mou nofo teu pē ke talia ʻi he angavaivai. Kapau ko e ʻi heni ke ke ʻilo e information ʻo e moʻoni, ke ke ʻalu ʻo tauʻaki pea mo fakafekikiʻaki. ʻE ʻi ai pē ʻaho ia te ke foki koe. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia. Ka ke talia hā, angavaivai mo e manavahē, ʻa e tangata kotoa pē ʻe ʻekea kia kimoutolu, ʻo e ʻuhinga ʻo e ʻamanaki lelei ʻoku ʻia hai? ʻIate kimoutolu. Mateuteu ke ke ʻomi e tali, pea ko e ʻuhinga e fehuʻi ʻo e efiafi ni. Ko e hā ʻoku ke kau ai ki he siasi ʻoku ke ʻalu ki ai? Ko e hā hoʻo tali? He kuo pau ke ke hanga ʻomi e hā? ʻOmi e tali. Pea te u hanga ʻoatu e tali, ʻa e ʻuhinga ko eni ʻoku ʻomai ʻe he folofola ʻi he efiafi ni. 1 Tīmote vahe 3 veesi 15. Ko eni e ʻuhinga fakafolofola. Biblical reason. ʻOku ʻilonga ʻoku tuai atu, pea ke ʻilo, ʻa ia ʻoku totonu ke ke fai ʻe koe ʻi he fale ʻo e hā? Fale ʻo e ʻOtua, pe ko e fale lotu, pe ko e siasi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e siasi how many? Taha pē. ʻA ia ko e siasi ʻo e ʻOtua moʻui, ko hono pou mo e tuʻunga ʻo e hā? Wow. Ko hono pou mo e tuʻunga ʻo e siasi ko ia ko hai? How many truth? One. Ko e ʻuhinga eni hoʻo ʻalu ki ai. Ko e hā leva e moʻoni? Ke u ʻiloʻi ko e siasi ko ia ʻoku hekeheka ia moʻoni. Naʻe ʻi he kamataʻanga folofola, pea naʻe ʻi he ʻOtua folofola, pea ko e ʻOtua folofola. Ko e hā leva e definition ʻo e moʻoni ko ē ʻoku singular? ʻIkai ke fai haʻaku tali, ko e tali eni. Pehē ʻe Sīsū, Sione 14 veesi 6, ko au ko e hā? Moʻoni, singular. Ko hoʻo folofola ko e hā? Moʻoni, taha pea mo ia. Ko hoʻo fono ko e hā? Moʻoni. There we go. ʻA ia leva ko e siasi ko ē ʻoku ou kau ki ai, ʻoku ʻi ai ko e fono ʻa e ʻOtua ko e moʻoni ia, ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e moʻoni ia, ko Sīsū ko e moʻoni ia, ʻoku ʻikai ko ha parfait ke tau toʻo pē meʻa ʻoku tau saiʻia ai pea lī e meʻa ʻoku saiʻia ai. Mālō e siʻi fai mateaki, siʻi lotuʻi atu kinautolu ʻa e niʻihi tokolahi. Ka ko eni leva, ka ko eni ʻa e tali ko ē ʻoku fiemaʻu. Kapau leva ko ia, ʻoku fiemaʻu leva ke u ʻilo e moʻoni, ʻoku ʻikai ke tau ʻalu ki he siasi to find the truth, we go where? We go to the truth. Meʻa ko e ofi, ē? Ē? We don't go to the church to find the truth, we go to the truth. Pea ko e taimi ko ē te ke maʻu ai e moʻoni, pea ke sio leva ki ha siasi, it squares with the what? With the truth. Pea ko e ka lau ia ʻaʻaku. Ko e lau eni e folofola. He kapau te tau ʻalu ki he siasi lau mano ko eni, ʻe ʻosi e taʻu ni, ʻe ʻosi mo e uike kahaʻu, te ke mate koe, teʻeki ke hā? Teʻeki ke ʻilo koe ia. Ka ko hoʻo kiʻi kolosi pē koe kia hai? Kiʻi kolosi pē koe kia moʻoni. Ko fono, ko Sīsū, ko folofola, ko moʻoni. 2 Kolinitō vahe 3 veesi 11. He ʻoku ʻikai ha taha te ne faʻa ʻai ha tuʻunga kehe, ka ko ia kuo ʻai, ʻa ia ko hai? Ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke toe ʻai ha taha. Taha pē. Saame 25 veesi 4 mo e 5. Fakahā ʻiate au ʻe Sihova ho hala, ako kiate au ho hāʻeleʻanga, taki au ʻi hoʻo moʻoni. Hands up if this is your wish and your desire. ʻEiki, ko hoku loto ia ke ke taki au ʻi hoʻo hā? ʻOku ʻikai ko e moʻoni naʻe ʻomai kiate au ʻe heʻeku tamai pea mo ʻeku faʻē. ʻOku ʻikai ko e moʻoni ʻo e tukufakaholo. ʻOku ʻikai ko e moʻoni ha toe taha. Ka ke hanga ʻo taki au ʻi fē? Taki au ki he moʻoni ʻa koe. Meʻa ni ko ho loto ia he efiafi ni. Kapau ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā atu kiate koe ʻene moʻoni, are you willing to embrace God's truth? Not my truth, not the church truth. Sione vahe 4 veesi 23. Ka ʻoku haʻu ʻa e ʻaho pea kuo hoko ni, ʻe hū ai ki he Tamai ʻa e lotu moʻoni, ko e lotu moʻoni ʻoku hū ʻi he laumālie mo e hā? Mani, meʻa fakalaumālie moʻoni. Is it the truth? Kuo pau ke ʻalu pē hand in hand. He ʻoku fakalaumālie e ngaahi ouau ʻe niʻihi ka ʻoku hā? Not in the Bible. Must be in spirit and in truth. Manatuʻi he ʻoku tui mo e tēvolo, pea ʻoku hā ia? Tetetete. Mātiu vahe 7 veesi 13 mo e 14. ʻOku lea pē eni ʻa e puipuituʻa pea mo e fakavaʻe ki he pōpoaki ko ē ke ne hanga ʻo ʻomai he efiafi ni. Mou hū ʻi he matapā fālahi pe fāsiʻi? Fāsiʻi, he ʻoku fālahi e matapā mo ʻataʻatā ʻa e hala, ka ʻoku fakatau ia ki he hā? Ko eni ʻoku ne ʻomai, not all roads lead to heaven. ʻOku ʻikai ko e hala kotoa pē, pea mo e siasi kotoa pē, ʻoku ne ʻave koe ki langi. He ko ʻetau ʻalu ki he tolotu, ʻoku tau tui, ko e tokāteline ʻo e fakakaukau, ʻo e faʻunga lotu ko ia, te ne tokoniʻi au ke u hā, ke u hoa mo taau ai pea mo fē? Hēvani. Ka ko hoʻo mēmipa koe ʻi ha siasi, heʻikai te ne ʻave ia koe ki fē. Being a member of a church does not guarantee te ke aʻu ki hēvani. No. ʻO aʻu pē ki he siasi ʻo e ʻOtua. Fālahi e matapā pea ʻoku fou ai pē e tokolahi. Lausiʻi ʻa e hala, ʻoku ʻalu ia ki he moʻui, pea ʻoku ʻilo pē ʻe he hā? Tā ko e moʻoni ia ʻoku ʻikai ko e tokolahi. Tā ko e moʻoni ia ʻoku hā? Tokosiʻi pē ʻoku nau hanga ʻo ʻiloʻi. Ka ʻoku ʻikai ke fakaʻuliʻulilātai e moʻoni, pea ʻoku ʻikai ke ʻai ia fakapūlouʻi. 2 Tīmote vahe 4 veesi 3. Koeʻuhi he hoko ʻa e kuonga te nau faʻa kātaki ai ʻa e akonaki, ʻe ʻikai te nau faʻa kātaki. ʻIkai te nau faʻa kātaki. They will not endure sound doctrine. And it happens now. ʻIkai ke nau kei tali nautolu e akonaki totonu, ka ʻiate kinautolu e telinga ʻoku hā? Veli. Te nau fakatokolahi maʻanautolu e akonaki ʻo tatau mo ʻenau hā? nau ʻalu pē ki he folofola, toʻo mai e kiʻi veesi ai ʻoku tatau pē pea mo ʻenau holi. Pea te nau fakatafoki honau telinga mei he, and sad to say this, ʻoku majority ʻo māmani ʻoku nau hā, fakatafoki honau telinga ʻanautolu mei he moʻoni. Pea tuli taupau ki he hā, ki he loi. Manatuʻi ka lōloa pē pe fuoloa haʻo kau ʻa koe ki ha loi, ʻosi hoko ia ʻo hā? Hoko ia moʻoni. When a lie is repeated long enough, people start to believe it's the truth. Ne lōloa pē loi, pea naʻa te tupu hake pē kita, ʻalu ai pē kita ai kapau ʻoku loi. Aʻu pē ki ha tuʻunga kuo ʻosi pehē hoʻo fakakaukau mo hoʻo ʻatamai, ko e hā? Ko e moʻoni. Ko e hā e siasi? ʻEkelesia. Ko e fakatahataha ia kinautolu kuo ui mai pea mei Pāpilone. Kuo ui mai mei he fakapoʻuli. 1 Pita vahe 2 veesi 9. Ko e kakai fili ʻa kimoutolu, ko e kau taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki, kau māʻoniʻoni, ko e kakai fakatau, koeʻuhi ke mou fakahā e ʻulungaanga lelei ʻo ia naʻa ne ui ʻa kimoutolu mei heʻene hā, mei he fakapoʻuli ki heʻene hā, call you out of the darkness into his marvelous light. ʻAi ʻoku tau sio heni, ui mai mei he loi ki he moʻoni. Tau sio heni, ʻoku toe ui pea mei he fakapoʻuli ki he hā? Māmā, meʻa ʻe ua. Ui mei he loi ki he moʻoni, pea ko eni ʻoku toe tala mai, ui mei he hā, mei he fakapoʻuli ki he māmā. What is light? Ko e hā e māmā? Ko ʻetau hanga define, ko e hā e moʻoni? Moʻoni ko e folofola, ko Sīsū pea mo ʻene fono. Ko e hā leva e māmā? Tau ʻalu pē ki he folofola. Sīsū is the light. Ko Sīsū ko e hā? Māmā ia. Ko hoʻo folofola ko e hā ia? Māmā ia. Ko hoʻo fono ko e hā ia? Would you say amen, church? Moʻoni Sīsū, mo ʻene folofola, mo ʻene fono. Māmā Sīsū, mo ʻene folofola, mo ʻene hā? Mo ʻene fono. Kapau leva te tau lī ha taha, tau hā? Tau huʻi ʻe tautolu e hā? Pehē ʻe Sīsū, ʻoua naʻa mou hanga hā? ʻOua naʻa mou fakasiʻisiʻi pe te mou hanga fakalahi e hā? Ko e ʻuhinga ʻene māmā, ko e fono ʻa Sīsū ko e māmā ia. Ko e folofola ʻa Sīsū ko e māmā ia. Pea ko Sīsū ko e māmā ia. Heʻikai ke tau lava ʻe kitautolu ia ʻo ʻave māvahevahe, ʻomai pē māmā, tuku atu ē. ʻOmai pē konga ko ē, tuku atu ē. Heʻikai ke tau lava fakafaikehekeheʻi e moʻoni e fono ʻa e ʻOtua, mo ʻene folofola pehē ni kuo ʻosi e fono ia. God have mercy on us. Satan has deceived many to call darkness light. Ne fuoloa pē foki e fakapoʻuli ia, kuo ʻosi hoko ia hā? Māmā. Naʻa ku ngāue he falemahaki he kiʻi tafaʻaki, ʻa e fakaʻatā. Pea ko e taimi ko ē ʻoku teʻeki ke haʻu e daylight processing ia. Mau kei ngāueʻaki mautolu ia e manual. Pea ko e faitoʻo ko ē filimi fakaʻatā pea mono mai ki he, ko e kiʻi loki ko ē ʻoku faitoʻo ʻoku ui ko e dark room. ʻOku mau rotate pē. ʻA ia ko e uike ko ē te nofo dark room ai. Ko e uike sai taha ē ka kita ʻoku te fakaʻamu ke te ʻi ai, te kai suka pē. Te lata kita he nofo he hā? Dark room. Naʻa te nofo pē ʻo faifaitoʻo ai pē ai e ngaahi filimi ko eni. Pea ko e fuoloa pē te nofo kita he fakapoʻuli kuo te hā? Te ʻosi lata kita ai. Ē? Dark room. Pea ʻoku pehē pē faʻahinga e tangata he ngaahi ʻaho ni, ʻoku nau lata ki he hā? Lata kinautolu ki he fakapoʻuli. ʻIkai ke pehē ʻa eni ia. ʻA ia ko e siasi ʻo e ʻOtua he māmani, ko e fale maama ʻo e moʻoni, ke ne hanga ʻo hiki hake ʻa Sīsū, hiki hake pea mo ʻene folofola, pea ke hiki hake mo ʻene hā? Mo ʻene fono. Would you say amen? ʻEfesō vahe 5 veesi 23. He ko e husepāniti, ko e ʻulu ia ʻo e uaifi, ʻo hangē ko Kalaisi, ko e ʻulu ia ʻo e how many church? Just one. ʻIkai ke u ʻilo pe te u toe hanga ʻo fēfēʻi e pōpoaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻulu ia e siasi ʻoku taha pē. Pea neongo ʻene fakamovetevete ʻa māmani, ka ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke kei fiha pē, ke kei taha pē. Pea aʻu ko ē ki he kuonga fakaʻosi ia ʻe taha pē. Pe ʻoku ke ʻi Pāpilone, pe ko e ʻofefine koe ʻo Pāpilone, ʻoku ke fehangahangai pē koe mo eni, ko e ui ke ke haʻu. Heʻikai ke lava ha taha ʻo tauhi ha ʻeiki ʻe ua. Mātiu vahe 6 veesi 24. ʻOku ʻikai faʻa tauhi ʻe ha tangata e ʻeiki ʻe toko ua, he te ne fehiʻa ki he fiha, ki he taha kae ʻofa he tokotaha. Ko ia ko e efiafi ni, kuo pau ke ke hanga koe ʻo fakapapauʻi. Kuo pau pē ke ke siʻaki ʻa Pāpilone, ka ke ʻunu. Lau ko ē paaki foʻou, hiki mei Pāpilone. Selemaia 29 veesi 13. Pea te mou ʻilo ʻa e moʻoni, pea ʻe fakatauʻatāinaʻi kimoutolu ʻe he hā? Ka meʻapango ia ʻoku hanga he tokolahi ia, kuo hanga leva he loi pea mo e fakapoʻuli ʻo hā? fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Te ke ʻilo e moʻoni. You will know the truth. ʻOku ʻikai ke ʻai ia kofukofuʻi. ʻOku ʻikai ke faingataʻa. It's not hard ke ke ʻilo e truth. Pea mahalo pē naʻa ke kau mai ki he polokalama ko eni, ko e ui ia koe ʻe he ʻOtua. Ko e konga ia, ko e founga ia ʻene hanga ʻo ui koe, ʻene hanga ʻo fakaafeʻi koe ke ke meʻa mai ki heni. Ko ʻetau lotu ia, ʻEiki, tokoni mai. Ko e hā nai meʻa ʻoku ke kumi ki ai? ʻOku ke kumi nai ki he ʻOtua, pea mo ʻene moʻoni? Pea neongo e lahi e ngaahi siasi faka-Kalisitiane ko eni, ka ʻoku nounou pē pea faingofua, ʻoua te ke ʻalu koe kia nautolu ʻo kumi e moʻoni, ʻalu koe ki fē? ʻAlu pē koe kia moʻoni. Sai, ko ʻetau haʻu eni ke tau hanga ʻo vete ʻa e ʻulungaanga ko eni ko ē ʻo e siasi ʻo e ʻOtua he ngaahi ʻaho ni. Manatuʻi naʻa tau sio ai ko e siasi, ko e fefine ʻe ua, fefine maʻa haohaoa pe ko e siasi ʻa e ʻOtua, pea mo e fefine ko ia feʻauaki mo ʻene fānau. Pea naʻa tau sio ai naʻe tohi hono foʻi laʻe hingoa ko e meʻa fakalilio, ko Pāpilone ko e lahi, ko e faʻē ia e kau feʻauaki mo e ngaahi fakalielia ʻo māmani, ko e ngaahi ouau mo e ngaahi tokāteline kotoa ʻoku fai he ngaahi siasi ko eni, ko e ouau ia ʻo hai? ʻO Pāpilone ko ē naʻa tau sio ki ai. Lotu ki he laʻā, pea mo e lotu ʻaitoli. Pea naʻa tau sio ki ai naʻe ʻosi hanga pē nautolu ʻo identify eni. Ko e faʻunga lotu ia ʻoku fakaholomui. Pea ʻoku ne hanga ʻo fakainuʻi. Pea ko e fakaafe leva ke hā, ʻe hoku kakai, ke mou haʻu pea mei ai, ke ʻoua te mou moʻua heʻene ngaahi hia, ʻoua te mou nofo ai he te mou fai angahala ai. He ko e totongi e angahala ko e mate, pea te mou ʻinasi leva ʻi heʻene hā, ʻene malaʻia ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻanepō. Ka ke mou haʻu ki ai ki he fefine haohaoa ko eni. Manatuʻi naʻe kamata pē tau ia ko eni pea mei loto langi, mei hēvani. ʻA e fepaki ko ia he vā lelei pea mo e kovi. Ka ko e tau ko eni ʻi he fakakaukau ʻi he fili ʻa e tangata, fakakaukau ʻa Lusefā, te u ʻalu hake au, ke u nofo au he fakatahaʻanga. Pea ko e tau ko ia ʻoku ke lele mai he ʻaho ni. Kamata ai naʻa tau sio ki ai ko e tau ko ʻAmaketone ko e fakaʻosi ia. Pea ʻoku ʻomai leva he folofola kamataʻanga ko eni. Fakahā vahe 12 veesi 4, naʻe tuʻu e fuʻu ngata ʻi he ʻao ʻo e fefine, naʻe teu ke fānau, koeʻuhi ka fanauʻi leva ʻene tamasiʻi ke ne hā, kai ia ke ʻosi. Pea naʻe hao leva e feinga e fakatanga he ʻaloʻi ko ē ʻo Sīsū. Tau naʻe fai ʻi langi, pea taimi naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ki he māmani, toe feinga pē tēvolo ke tāmateʻi ia ʻo ne ngāue mai ʻia Hēlota, he kuonga ko ē naʻe pule ai ʻa Loma. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahaofi pē, ikuna pē ʻa Sīsū. Ko e tamasiʻi ko eni te ne puleʻi e puleʻanga kotoa pē ʻaki e vaʻa ukamea. Pea feinga ai ʻo ikuna pē ʻa Sīsū ʻi Kalevale. Pea ko e taimi naʻa ne hāʻele hake ai ki he langi. Fakahā vahe 12 veesi 5. Pea toʻo hake ʻe he ʻOtua ʻene tamasiʻi ki he ʻOtua, pea ki he nofoʻa fakaʻeiʻeiki. Ke ikuna pē ʻa e ʻOtua. Sai, ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko ko ia ki he tēvolo? ʻA ia leva ʻoku ne feinga kia Sīsū mo ne kelekelea. Foʻi ai pē. Kuo hāʻele Sīsū ki he langi, kuo ʻalu leva e tēvolo ke ne hanga leva ʻo hā, ʻo fakatangaʻi leva ʻa e siasi ko ē, ka ko e ʻofaʻanga ia, pe ko e mafu ʻo hai? Pe ko e mafu ia ʻo e ʻOtua. Would you say amen? Pea ʻoku ʻomai leva e fakatātā ko eni. Naʻa ne hanga leva ia ʻo fakatangaʻi kotoa e kau ākonga, tāmateʻi kotoa kinautolu. Mate fakamaʻata, tuku kehe pē ʻa Sione. Why? Ko e hā e meʻa naʻe ʻita pehē ai he kuonga ko eni? He naʻe maʻu ʻe he kau ākonga e hā? Truth. Pea naʻe ʻeveʻeva e kau ākonga ʻi he hā? Truth. Naʻe ʻikai ke ngata pē heʻenau ʻilo, ka naʻa nau toe hā? Moʻui ʻaki ia. Would you say amen? ʻA ko ē ki he kau fakafoʻou ko ē lotu, kau reformers, naʻe tutu moʻui honau tokolahi. Naʻe kilisi kinautolu. Why? He naʻa nau feinga ke hā? Ke ofeʻi ʻa e loi ke haʻu ki he moʻoni. Kuonga ko ia ʻo e fakafoʻou. Pea ʻalu leva ʻo fakataha leva e siasi pea mo e lotu. Pea hanga leva he puleʻanga ʻo puleʻi leva e lotu. Mou haʻu pē ʻo lotu heni, ke toe fai ha lotu he ngaahi ʻapi, mou haʻu pē ʻo lotu heni. Ke nau hanga puleʻi, pea ke toe lau ʻe moutolu e folofola. Pea nau hanga leva ʻo tāmateʻi ʻa e tokolahi taha ʻi he kuonga ko eni. Pea ʻoku hiki he hisitōlia, ʻoku hake he toko 50 miliona ʻa e kau Kalisitiane naʻe tāmateʻi kinautolu ia, hangē pē ko hono tāmateʻi ʻoku ʻikai ko ha tangata kinautolu. Tuli kinautolu mo honau ngaahi ʻapi. He naʻe taʻofi ia he kuonga ko ē. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku hanga he kakai he kuonga ko eni ke nau ʻilo e moʻoni. It's all about the truth. Ka naʻa nau ikuna pē ʻi he hā? ʻI he taʻataʻa pē ʻo e Lami. Ko e hā e meʻa naʻe hoko ki he siasi ʻo e ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni? Taimi ko ē naʻe fakatangaʻi ai. Fakahā vahe 12 veesi 6. Pea naʻe hola e fefine, fefine fiha? Taha pē. Taha pē. fefine pe ko e siasi ʻo e ʻOtua, hola ki fē? Ki he toafa, ʻo ne nofo ai 1,260 days, manatuʻi, ʻi he kikite ia. Pea naʻe nofo leva ai ko e taʻu ia ʻe 1260, mei he 538 AD ki he 1798. Taʻu ia ʻe 1260, pea naʻa tau ʻosi hanga nautolu ʻo vete eni pea mei he kikite eni. ʻIsikeli. Ko e kuonga eni ʻo e fakapoʻuli, ko e kuonga ko eni naʻe ʻi fē leva e siasi? ʻI he toafa. Naʻe toki ʻosi eni he 1798 hono puke pōpula ko ia ʻa Pope ʻo ʻave ko ē ki Falanisē ʻo tuku pōpula ai ʻe Pētie. Sai, ʻosi leva ia. ʻA ia leva kapau ʻoku puli ia ko e taimi ko eni ia ʻoku ʻi fē e fefine mo e siasi ko ē ʻo e ʻOtua, lolotonga nofo ia ʻi he toafa. Ko e taimi eni naʻe toki ʻilo ai ko eni he fakatanga ko eni naʻe ʻiloʻi ai ko eni ʻa ʻAmelika. Pea mo e tuku folau mai ʻa e Mayflower, fakafuofua ki he 1620, ʻo ʻomi kinautolu ʻo movete mai e lotu ʻo ʻilo ʻa ʻAmelika ko e puleʻanga foʻou ʻoku ʻi ai e tauʻatāina ko ia ki he lotu. ʻO ne haʻu leva ki ai. Feinga ʻa e tēvolo ke ne hanga ʻo fakaʻauha e siasi ʻo e ʻOtua. ʻA ia leva ko e toenga siasi leva. Kapau ko e taʻu ʻe 1000, naʻe nofo ia ai 1260, naʻe nofo ia ai ʻi he toafa. ʻA ia leva ʻe toki ʻasi mai leva e siasi pe ko e fefine kimui he ʻosi ai. Agree with me? He ʻoku tala mai kiate au, ko e kuonga ko ē fakapoʻuli, naʻe hola ia ʻo nofo ai he toafa, naʻe toki ʻosi he 1798. ʻA ia ko e invisible. ʻA ia kapau ʻe toki hā mai, ʻe toki hā mai ia kimui hē. Would you agree? Ko e siasi ko ē ʻo e ʻOtua ko e tokolahi ia. Why? Because you can never base truth in the majority. Heʻikai ke ke lava ko ia ke ke hanga ʻai e moʻoni ʻi he tokolahi. Ko e siasi ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke toki approve ʻe he kau puku, ʻe he kau taki lotu ʻo māmani. No. Ko e moʻoni ia ʻe kei hā, kei moʻoni ai pē ia, pe ʻe tali he tuʻi, pe ʻe tali he puleʻanga, pe ʻe tali he taki lotu. Naʻe ʻi ai pē kakai ʻa e ʻOtua ia naʻa ne hanga fili ki heʻene moʻoni. Siasi ʻo e ʻOtua mei he Fuakava Motuʻa, ko e kakai naʻa ne ui mei māmani he Fuakava Motuʻa. Ko e kau pēteliake ʻo aʻu mai ʻi ʻIsileli. Ka ʻoku mou ʻilo koā, ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki he siasi, ʻoku tau talanoa tautolu ki he system. We are talking about system, a belief, not people. Tatau pē mo ʻetau talanoa ko ē ki Pāpilone, ko ʻetau talanoa ki he hā, ki he system, pe ko e faʻunga, ko e faʻunga tui. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ko eni ki he siasi ʻo e ʻOtua, ko ʻetau talanoa ki he faʻunga tui, pe ko e system ʻa e ʻOtua. ʻOku uho he folofola. Naʻe ʻi ai pē siasi ʻa e ʻOtua ko e kakai naʻa ne ui mei māmani, mei māmani he Fuakava Foʻou. Sai, tau ʻalu ange, kapau ko e siasi ʻa e ʻOtua, naʻe kamata mai mei fē? ʻĪteni, start from Eden. ʻIva mo ʻĀtama. Haʻu ai he kuonga kau pēteliake. Pea haʻu ai ki ʻIsileli, pea aʻu mai ki he kolosi. Pea hili ko ē kolosi, hoko ai ki he kau ākonga ko ē ʻa Sīsū ʻe toko 12. ʻOsi ko ia, tala mai leva, ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai mei he 538 ki fē, ʻalu ia ki he toafa. ʻOsi leva e kuonga ko eni e toafa ki he 1798. ʻA ia leva ko e siasi ʻo e ʻOtua ʻe toki hā mai ia kimui he 1798, ʻo fononga mai ia he taimi ni ʻo ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he hā, hāʻele ʻangaua mai ʻa Sīsū. Would you say amen? Fakaofo e ʻOtua ia. ʻA ia ko ē ʻoku tau lolotonga fononga eni he 2025 eni hē. Kuo vave pē ke hoko mai ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ui leva e siasi ʻo e ʻOtua, ʻoku ui ia ko e hā, ko e hako, pe ko e toenga siasi. If you follow, say amen. Ko e meʻa naʻa tau toki ako ki ai eni. ʻOmai pē he kiʻi saati ko ē, ui ia ko e toenga siasi. ʻA ia leva ko e siasi eni, ko e fakaʻilonga eni ʻe nima ʻo e siasi ko ia. Are you ready? Pea naʻe ʻita e fuʻu ngata ki he fefine ʻo ne ʻalu ke tauʻi e toe hono hako. ʻA kinautolu ʻoku fai e ngaahi hā, fekau ʻa e ʻOtua, pea maʻu mo e hā. ʻA ia ko e hako eni ʻoku talanoa ki ai ko e remnant, ko e siasi eni ʻo e ʻOtua pe ko e remnant. Hako ko e fefine ʻoku fiha, taha pē. ʻA ia ko e ʻuhinga e toenga ko eni ia, ko e remnant ʻoku taha, fakatonga ko e fiha, singular, taha pē. ʻA ia ko e ʻuhinga e remnant, kapau te ke ʻalu ke kumi ha vala he takainga vala pea ke haʻu pea nounou, te ke toe ʻalu atu ʻo talaange mai pē muʻa mei he remnant. Tatau pē pea mo e original, tatau pē mo ʻIvi mo ʻĀtama, tatau pē he kau pēteliake, tatau pē ko ia he fānau ʻa ʻIsileli, tatau ai pē ʻia Sīsū mo ʻene kau ākonga, tatau ai pē. Tatau ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. He ʻoku ʻikai ke toe liliu e hā ia, moʻoni. ʻA ia ʻoku tau maʻu eni e fakaʻilonga ko eni ʻe ua. Ko e faʻunga ko ia, ʻoku nau tauhi kotoa e hā, ʻa e fekau ʻa e ʻOtua, pea maʻu mo e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. What is the testimony of Jesus? Ko e lau eni, Fakahā vahe 19 veesi 10. Manatuʻi ko ʻetau textbook pē hā, ʻa e folofola. Ko e fakamoʻoni kia Sīsū, ko e hā, ko e laumālie ia ʻo e kikite. Ko e fakamoʻoni kia Sīsū, ko e laumālie ia ʻo e kikite ia. Sai. Manatuʻi naʻa tau sio ki ai, ko e taha ia ʻuluaki monūʻia. ʻOku monūʻia ia ʻoku ne lau mo kinautolu ʻoku fanongo ki he ngaahi lea ʻo e hā, kikite ni, mo fai ʻa e hā, ʻa e meʻa ʻoku tohi ai. Would you say amen? Ko e kikite eni. ʻA ia ko e fakaʻilonga eni e faʻunga ko ē mo e siasi ko eni ʻo e ʻOtua. Manatuʻi, we are not talking about people. Ko e system. Sai, Sione vahe 5 veesi 39. ʻOku mou kumi lahi ki he ngaahi Tohi Tapu koeʻuhi ʻoku mou ʻamanaki ke maʻu ai e moʻui taʻengata, pea ko ia ia ʻoku hā, fakamoʻoni kiate au, they that give testimony of me, ko Sīsū eni. Mou kumi ai pē he moto te mou maʻu ai ʻa e moʻui ka ʻoku nau hā, ʻa ē ko e hā e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū. Mou kumi kotoa ʻi hē, ko e fakamoʻoni ia kia hai, kia au. Lōsika, pea toe fakatohitapu. Kapau ko e Tohi Tapu is all about Jesus, then, ko e fakamoʻoni ko ē ʻa e folofola kia hai. Ko e faʻunga eni ko ē hono siasi. Ko eni e fā kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni, ko eni ʻa kinautolu ʻoku fai ʻa e hā, ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mo e tui kia Sīsū. Ko e ʻosi pē eni e fakatokanga ko ē kau ʻāngelo ʻe toko tolu. After the three angels' messages. Pea ko e veesi 12, ko e veesi 14, ko e second coming ia. Ka ko kinautolu eni ko ē ʻe ʻilo he puleʻanga ko ē ʻo e ʻOtua, ko eni e fā kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni, ko eni ʻa kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau ʻa Sīsū, pea mo e ʻOtua mo e hā, mo e tui. Ko e ngaahi fakaʻilonga eni ko ē ʻo e faʻunga ko ē ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e folofola pē, pehē ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke moʻui e tangata ʻi he hā, mā pē, ka ʻi he hā, folofola kotoa ʻa e ʻOtua. Salvation by grace, fakamoʻui pē he Laumālie, he ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku tau tauhi ʻene hā, ʻene ngaahi fekau. Pehē ʻe Sīsū, mou ʻofa kiate au, tauhi ngaahi fekau. Sāpate, ko e Sāpate ʻaho hono fitu, ko e hāʻele ʻangaua mai, ʻoku ʻikai ke fakapulipuli, ʻoku ʻikai ke ʻave fakafufū, ko e mate, ko e hā, ko e mohe pē, ko e fakamaau. Pea mo e mahuʻinga ko ia e tanu ko ē ʻetau moʻui ke tau kamata foʻou ʻi he faʻitoka ʻo e hā, ʻo e vai, ko e taipe ia ʻo e pekia ko ē ʻa Sīsū. Ko e tui eni ʻa Sīsū, he ko eni e folofola ko ē, ko eni e akonaki ko ē e folofola. ʻOku monūʻia kinautolu ʻoku fai ʻene ngaahi fekau, koeʻuhi ke ngofua kiate kinautolu ʻa e hā, ʻa e ʻakau ʻo e moʻui pea nau hū he ngaahi matapā ki fē. Hands up if you wanna enter the gate of heaven. Ko ē, kuo pau pē ke hā? Kuo pau pē ke talangofua. ʻUhinga pē kuo ʻosi fakamoʻui koe ia. And as a result, ko e fua leva kuo hā, he ʻoku ʻikai fakamamahi ʻene ngaahi fekau ʻana. Ko e lau pē eni ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia ko e faʻunga ko ē ʻo e siasi ʻo e ʻOtua eni. ʻIkai ke ngata ki ai, ko e siasi ʻo e ʻOtua ʻoku fakamāmani lahi. Puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso kinautolu he hā, huafa ʻo e Tamai. Pea akonekina kiate kinautolu. Ko e ʻosi ko ē papitaiso, ʻoku ʻikai ke ʻosi ai ka ʻoku kei hoko atu pē hā ia, hono akonaki kimoutolu ki he meʻa kotoa pē. Mou ʻilo ko ē ko e anga eni e ʻalu ko ē e kosipeli ko ē ʻi māmani. Naʻe ʻalu pē pea mei Selusalema, ʻalu ai hē ʻo ʻalu ʻo aʻu ki Loma. ʻO ʻalu ai ki fē, māmani kotoa pē. Ko e siasi ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ko ha siasi pē ʻi Tonga. ʻOku ʻikai ko ha siasi pē ʻi Nuʻusila ni. Kuo pau pē ke ʻi fē, he naʻa ne talaange ki heʻene kau ākonga. Mou ʻalu ki fē, ʻa ia ko e remnant, te nau hoko atu e ngāue ko ē ʻa e kau hā, ʻa e kau ākonga. Would you say amen? Kuo meimei puʻaki atu ia. Pea ko e ongoongolelei ni ʻo e puleʻanga ʻe malangaʻaki ia ki fē, māmani kotoa pē. Pōpoaki ʻo e ʻuluaki ʻāngelo, ko e ongoongolelei tangata. Puleʻanga kotoa pē, faʻahinga, lea, mo e kakai. ʻOku ʻikai ko ha siasi ia ʻoku ngata pē ia ʻi ha matakali. No. He ko ʻene fekau ko ē naʻe ʻoange ki he kau ākonga, te mou ʻalu ki māmani kotoa pē. Pea nau mate kinautolu, pea ʻoku hoko atu leva ʻi hono faʻunga pe ko hono siasi ʻoku ui ko e remnant. Leʻo lahi, manavahē ki he ʻOtua pea ʻoatu e fakafetaʻi ki ai. Lotu ʻi he ʻaho hono fitu pe ko e Sāpate ʻo e ʻOtua. Mo e fakatokanga kuo hinga Pāpilone koeʻuhi ke mou hā, hiki pē mei ai. Mo kinautolu ko ia te nau maʻu e fakaʻilonga ʻo e manu fekai. Sāpate ʻaho hono fitu mo e Sāpate ʻo e tangata ko e ʻaho ʻuluaki. Te ne inu ia he houhau kuo lingi taʻehuʻi. Pea ko e ʻuhinga ia e polokalama ko eni, ko eni pē ke fai ai hoʻo fili. ʻA ia leva ko e toenga siasi, kuo pau pē ke aʻu ki māmani kotoa pē. Sai, ko eni leva ʻa e fingerprint, e nima ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. Pea kuo pau pē ke fit in pē he taha. Heʻikai ke tau ʻai pē ha tolu, pe tau lotu kotoa pē. Kuo pau ke ʻalu kātoa pē ʻo fit pē ia ʻi he siasi ʻe taha. Are you ready? ʻAʻa mai mei ʻosi. Ka ko e meʻa fakaloloma, ko hoʻo kau ʻa koe ki he faʻunga ko ia ʻe taha pē ʻo e ʻOtua, ʻe ʻikai ʻuhinga ia te ne hanga ia ʻo hā, ʻo ʻoatu ai moʻui taʻengata maʻau. Do you say amen? Hangē pē ko ʻIsileli, naʻe ʻi ai pē motuʻa ko ʻAkani naʻe hā ia? Kaihaʻa, manumanu, pea hā? Mole. Naʻe ʻi ai pē kau angatuʻu ia ai. Mavahe pē ko ē ʻa Mōsese, ʻa tautolu ke mai e fuʻu hā? ʻAi ʻenau fuʻu pulu, fai ʻenau lotu tamapua. Ka ko e kei faʻunga pē ia ʻo e hā? Faʻunga pē ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko hoʻo kau ki ai, ʻikai ke hanga he mēmipa ia ʻo fakamoʻui koe. ʻOku ʻi ai pē angahala. Manatuʻi ko ʻetau talanoa, not the people, but the what? But the system. Ko e faʻunga. It's not what I know, but who I know. He ko e tokolahi ʻoku full of head knowledge ʻi he faʻunga ʻo e ʻOtua, hangē pē ko ʻIsileli. But what? But the heart is far away from God. It's not what I know, but who I know. Would you say amen? ʻOku ʻikai ko e lahi ko ē ʻoku ʻilo te ne fakamoʻui ai au, ka ko hai ʻoku ou ʻiloʻi? Ko e fehuʻi leva, ʻoku ʻilo nai ʻe Sīsū au? He kapau te u fehuʻi atu, mou ʻilo ʻa Sīsū? ʻIo. Fuli leva e fehuʻi, ʻoku ʻilo nai ʻe Sīsū koe? ʻA e meʻapango ʻe pehē ʻe tokolahi, ka ʻoku tuʻumālie ange ʻa māmani ē. ʻIo, naʻe pehē pē fakakaukau ʻa e fatu Saame 73 veesi 2 ki he 7. Naʻa ku meheka ʻi he kau vale, ʻi heʻeku mamata ki he fiemālie ʻa e hā? Angakovi, ʻoku ʻikai ke nau mamahi ʻi heʻenau mate. ʻOku maʻu pē honau mālohi, ʻoku ʻikai moʻua ʻi he mamahi ʻa kinautolu ʻo hangē ko e kakai kehe. Pea ʻoku ʻikai ʻahiʻahiʻi kinautolu. Ngali sai ange kinautolu ia ʻi tuʻa ʻi he faʻunga ʻo e siasi. Siasi ko eni ʻo e ʻOtua. ʻOku nau tuʻumālie. Ko ia ʻoku takatakai ai kinautolu ʻe he laukau, ʻe he angamālohi. ʻOku hopohopo honau hā, hohopo honau mata ʻi honau sino. ʻOku nau maʻu meʻa ʻo hā? Tuʻumālie ange kinautolu ia he faʻunga ko ia ʻo e ʻOtua, pe ko e siasi ko ē ʻo e ʻOtua. How is it that the wicked prosper? How could this be? Tuʻu e fatu Saame pea ne fakakaukau, ngali ke u ʻalu au ki ai he ko eni ʻoku hā? Sai ange ia. Ngali sai ange nautolu ia ʻi tuʻa. ʻE anga fēfē ke nau tuʻumālie ange? Then, talaange leva ki he fatu Saame, ʻalu ki fē? ʻAlu ki he fale ʻo Sihova. ʻAlu ki he fale fehikitaki, pea ʻi heʻeku ʻahiʻahi ke ʻilo ʻa e meʻa ni. When I thought how to understand this, why the wicked are prospered, naʻa ke ʻalu ki fē? ʻAlu ki he fale fehikitaki. He ko e palani fai fakamoʻui ē ʻa Sihova ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ki ai, naʻe faingataʻa ia kiate au. Ka ʻi heʻeku hū ki he fale tapu ʻo e ʻOtua, naʻa ku toki ʻilo ai honau hā? Naʻa ku toki ʻilo ai honau ikuʻanga. So, be still and sit still. Tangutu maʻu pē pea ke nofo maʻu pē he faʻunga ʻo e ʻOtua, ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. ʻOua te ke tokanga koe ki he tuʻumālie ʻa tuʻa. He ko e taimi te ke toki ʻalu ai ki hē, he kuo hanga ʻe he tēvolo ʻo ʻateki kotoa pē mei he ʻōlita feilaulau, leiva, papitaiso, ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he fono ʻa e ʻOtua ʻoku hā? Do you see that? Naʻa ku toki ʻalu ki he fale fehikitaki, pea toki ʻilo leva ai honau ikuʻanga. And this is it. Ko honau ikuʻanga eni ko e hā? You cast them down to destruction. Fakaʻauha, ʻo ʻomi vave kinautolu ki he hā? Malaʻia, ʻo hangē ko e kemo pē taha ʻo e hā? Mata. Te ke fiemaʻu ke ke ʻalu kia nautolu? Fakaʻauha ʻaupito kinautolu. Sai. Are you ready? Kapau ʻe ʻoatu e faʻunga ko eni, te tau fetukutuku kotoa ki ai he efiafi ni, all of us? Eh? Tali siasi. Is it your wish? Is it your desire? ʻEiki, fakahā mai kiate au ho faʻunga, kau hiki pē ki ai he hā? He efiafi ni pē. Is it your wish? Ko ʻeku lotu ia. Ko e hisitōlia ʻa e ngaahi siasi. Manatuʻi, ko e siasi pe ko e toenga siasi ʻe ʻasi mai ai mui hē. ʻE ʻasi mai ai mui hē. Ko e toenga, ko e ʻofefine kinautolu ʻo Pāpilone. Fiti kotoa pē ʻa e fingerprint ko eni he hā? Faʻunga pē taha. Would you say amen? ʻIkai ke fanongo ki ha ʻēmeni. Come on, church. Mou sio. Te tau lī kinautolu ki he meʻafua. Ko e hā? Pea ʻoku malava pē ia. You don't go to the church to find the truth. You go to the truth. He ko e siasi pē eni ʻe taha ʻoku lotu he hā? Taimi ni. It's not the majority. Pea tō ai pē toenga. ʻOku nau tauhi kotoa e hā? ʻA e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Would you say amen? ʻI he ngaahi puleʻanga ʻe 235, 212 ai. Meʻapango pē ko e statistic eni he 2021. Ka ko e tokolahi e mēmipa e siasi, pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke lau ki ai. Worldwide. ʻOku ʻikai ko e siasi pē ia ki he kau Tonga, ka ko e siasi ki fē? We are the remnant. Pea ko e taha kitautolu ʻa Penrose Church. ʻI he hā? ʻI he kulupu ko ia. Fakafeʻiloaki kau faka na ʻomai pōpoaki ʻo fakaʻosi. Ka ʻikai tuku ai ke u hanga ʻatu e fakaafe ko eni. Ko ʻetau fononga mai eni he uike ʻe tolu. Pea ko e efiafi fakaʻosi eni. Pea kuo maau e vai heni. Pea ʻoku ou fakaafe atu kiate kimoutolu kotoa pē. Te mou fou atu he vai ʻo e papitaiso ʻapongipongi. Ke mou ngata ko e meʻa hake ʻolunga. Kae mahalo pē ʻi ai pē ha taha ia heni. Naʻe kei veiveiua pē ia. Ka ko eni kuo ʻoatu. Kātoa eni. ʻI ai nai ha taha? Nautolu kotoa pē te nau fou atu he vai ʻo e papitaiso. Siasi, kuikui pē ho nofoʻanga ʻo lotuʻi e tokotaha ko ē ʻoku ke ʻilo ʻoku ʻi he teleʻa ʻo e fili. Ke ne fai ha fili. Ko koe kotoa pē, te ke fou atu ʻi he vai ʻo e papitaiso ʻapongipongi. ʻOku ou fakaafeʻi koe ke meʻa hake ʻolunga. Lolotonga e hiva kuo ʻomai fakaʻosi he kau hiva ʻi he efiafi ni. Naʻe ʻi ai ha faʻē ʻi he tau lahi ko ē hono ua. Pea mo hono foha pē taha, naʻe sōtia. Pea ʻamanaki ʻalu e sōtia ko eni ʻo mamaʻo pea mei heʻene faʻē. Pea ko e lea eni ʻa e faʻē ko eni kiate ia. Son, mahalo pē ʻikai ke u toe lava ʻo feʻiloaki pea mo koe. Ka ke palōmesi mai kiate au, ʻa e meʻa ʻe taha ko eni. Kapau ʻe ʻi ai ha taimi ʻoku ke ongoʻi ai ʻa e ui ʻa e ʻOtua kiate koe, ʻoua naʻa ke tatali. Ko e ʻamanaki eni ke ke mavahe ʻo ʻalu ki he tau. Ka ʻi ai ha taimi te ke ongoʻi ai ʻa e ui ʻa e ʻOtua kiate koe, palōmesi mai kiate au, ʻoua naʻa ke tatali. Pea ʻalu e talavou ko eni he tau ko eni. Pea lavea, ne haʻu hono ngaahi kaungāmeʻa mo e ongoongo fakaloloma. The time was never happened. Naʻe ʻikai ke hoko ia. Naʻe tatali pē ʻa e foha ko eni ki ha faingamālie, ka naʻe ʻikai ke toe hoko ia. Ko e taimi naʻe haʻu ai hono ngaahi kaungāmeʻa ʻo fakahoko ange ki he faʻē ko eni ʻa e lea ʻa e foha ko eni. Tell my mother I almost gave my life to Jesus. Naʻa ku meimei foaki ʻeku moʻui maʻa Sīsū. I was waiting for a better time. Naʻa ku tatali au ki ha taimi lelei ange. But that better time never came. Ka naʻe ʻikai ke toe hoko e taimi ia ko eni. Pea mahalo pē ʻoku ke ʻi heni he efiafi ni. ʻOku ʻia koe ʻa e, ʻoku ʻi he teleʻa ʻo e fili. ʻOku ke tatali pehē, naʻe ʻi ai pē ha toe taimi faingamālie ke ke fai ai e fili ko eni. Mahalo pē ʻikai ke toe haʻu e taimi ko ia. Hangē ko e fili kehe, naʻe talaange ki he ʻaposetolo, ʻalu pē, pea ka toki ʻi ai ha taimi, pea toe haʻu ai, te u tali ai. It never came. Naʻe ʻikai ke toe hoko ia. ʻAlu atu e kau sōtia ko eni ʻo tala ki he faʻē ko eni. Talaange ʻe he faʻē ko eni ko ʻene lea ni. Almost saved means completely lost. Ko e meimei, ko e mole tatau ai pē. If only he had said yes when the Spirit called. Kapau pē naʻa ne pehē ʻio he taimi naʻe ui ai e Laumālie. ʻOku ʻi ai nai ha taha? Toe ʻi ai nai ha taha heni? Is there anyone here? ʻOku ui atu e Laumālie kiate koe ke ke fai e fili ko eni. Mahalo pē te ke fakakaukau ke wait for a better time. Naʻe ʻikai pē ke toe haʻu. ʻOku ke fanongo mai ki he ui ko eni, ki he punake ko eni ʻo e efiafi ni. Ko e ui eni ʻa e ʻEiki. ʻIo, ʻoku ʻi ai mo ʻeku fanga sipi kehe, ʻoku ʻikai he lotoʻā ko eni, ka te u ʻomi pē ʻa kinautolu. Te nau fanongo ki hoku leʻo, kuo ke fanongo nai ki he leʻo ʻo e ʻOtua? ʻoku ke fanongo nai ki ai he efiafi ni? ʻOku ne uiui pē. ʻOku ʻi ai nai ha taha? ʻOku ʻi ai nai ha taha heni te ne tali e fakaafe ko eni ki he ui pē ʻa e ʻEiki? ʻOku ʻikai ke u ʻilo ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi he uike kahaʻu. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻi he taʻu foʻou. Kae ʻoua muʻa naʻa ke fefusiaki pea mo e ui ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate koe. ʻOku ʻi ai nai ha taha? Ko e ui eni ʻa e ʻofa. ʻIo, ʻoku ne tuʻu pē ʻi tuʻa he matapā ʻo tukituki. Ko e vea pē ʻene ua, ʻoku ne tukituki atu he matapā ho loto, ʻoku ne toe ui atu. Vakai, ʻoku ou tuʻu he matapā mo tukituki, kapau ʻe fanongo ha taha ki hoku leʻo mo toʻo e matapā te u hū atu. Ko koe nai ia? Is that you? ʻOku ke ʻi heni he ʻaho ni, ʻoku ke fakaʻamu pē, ʻio ʻEiki, ko au ia. Te ke tali nai e ui ko eni? ʻOku ne ui, pea ne tukituki. ʻIkai fuoloa e ui ko eni. ʻOku ʻi ai nai ha taha? Mahalo pē ʻoku ke fakakaukau ʻe ʻita mai ʻeku tamai mo ʻeku faʻē, ka naʻe ʻikai ke na maʻu ʻe naua e faingamālie tatau ʻa ia ʻoku ke maʻu he houa ko eni. Naʻe teʻeki ke na fanongo mahalo kinaua he pōpoaki ko eni. Mahalo pē ko koe ʻoku ʻuhinga ke ke haʻu, ke ke foki pea mo e maama, ke ke hoko ko ha fakamoʻui ki ho fale. Who knows? Naʻa ko e ʻuhinga ia naʻe ʻomi ai koe ki he polokalama ko eni. It's maybe ko koe ia kuo ui he ʻOtua ke ke hoko koe ko e fakamoʻui. Ke ke hoko ko e ʻEseta. Kapau te ke longo pē ʻe haʻu e fakamoʻui mei ha feituʻu, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku ʻi ai pē taha. Ka ʻoku ʻi ai pē mahalo ha foʻi tokotaha heni. Is that you? Lolotonga ʻeta kei maʻu e tāpuaki ʻo e moʻui, ko eni pē ʻoku ta maʻu e faingamālie. Fāmili, lotu. ʻIkai ke tau ʻilo, ʻoku fefusiaki ʻa laumālie pea mo kakano. ʻOku ʻi ai nai ha taha? Siʻi tuʻu pē ʻo hausia pē ʻi tuʻa, ʻo ne tukituki. ʻOku ke fanongo nai ki hono leʻo? ʻOku ke fanongo nai ki heʻene tukituki? ʻIo, ʻi he kuonga naʻe ʻikai fie ʻafioʻi ʻe he ʻOtua e kuonga ʻo e vale ni, ignorance. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻikai ke nau ʻilo ai, naʻe overlook ʻe he ʻOtua kinautolu heʻenau fili. Ka ʻi he ʻaho ni, ka ʻoku ne fekau eni ki he kakai kotoa pē, ʻi he potu kotoa pē ke nau fakatomala. Ka ʻikai ke ʻi ai ha valoki, heʻikai ke ʻi ai ha fakatomala. Pea kapau ʻoku ngāue atu e Laumālie kiate koe, ko e ʻuhinga pē ke ke tafoki. Ka ʻikai leva ke ʻi ai ha fakatomala, heʻikai ke ʻi ai ha fakamolemole. If there is no repentance, there is no forgiveness. Pea kapau leva heʻikai ke ʻi ai ha fakamolemole, then there is no salvation. Ko koe nai ia? Meʻa pango pē ia, he ko e lotu ʻi he ʻaho ni ʻoku ua pē. Ko e tui he māmani faka-Kalisitiane ʻi he ʻaho ni ko e tui ʻoku ua pē. Ko e ʻikai pē ke ke faʻunga ʻo e ʻOtua, ko e faʻunga koe. Ko Pāpilone, ko e faʻē ia e kau feʻauaki kotoa pē. We either one. Meʻa pango pē ia ke u lea ʻaki. Ka ko e lea ia e folofola. Faʻunga pē ua. Ko e half truth, pe ko e moʻoni hono kotoa. ʻOku ʻi ai nai ha taha? Mahalo pē ʻoku ke sio ki he tukufakaholo pea mo e tamai pea mo e faʻē. Kapau ʻe liʻaki au ʻe heʻeku tamai mo ʻeku faʻē, ʻe hiki hake au ʻe he moʻoni. Would you say amen? ʻE hiki hake au ʻe Sihova. Mahalo pē ko koe ia. Naʻe ʻuhinga ia ʻo ʻi heni ʻi he polokalama ko eni. Ko e pōpoaki ko eni. Ke ke hoko ko e maama ʻi he feituʻu ko ia te ke ʻalu pē ki ai. Sīsū eni. Ko ia kotoa pē ʻe tui mo papitaiso ʻe moʻui. Ka ko ia ʻe ʻikai tui ʻe malaʻia. Ko e fakaafe eni, fakahoko ʻapongipongi e papitaiso. Ko e tanu e moʻui motuʻa ʻi he faʻitoka ʻo e vai, pea tuʻu fakataha pea mo Sīsū. ʻI ai nai ha taha? ʻIsikeli, kapau te u hanga ʻo fakaʻauha ʻaki e mata heletā, kapau te u fakaʻauha ʻaki e manu fekai, pea kapau te u hanga ʻo fakaʻauha ʻaki e faʻahinga ʻo e tangata mo e meʻa moʻui kotoa pē ʻaki ʻa e honge, ka ʻi ai pē ʻa Noa pea mo Siope. Ka ʻi ai pē ʻa Noa pea mo Siope, ko kinautolu pē te nau fakamoʻui kinautolu. ʻE ʻikai lava heʻenau faitotonu mo ʻenau māʻoniʻoni ke nau hanga ʻo fakamoʻui hanau foha pe ko honau ʻofefine. He ʻikai fai ʻaki ia hoʻo fili e fili ʻa e tamai pea mo e faʻē. Ko e fili ʻaʻau ko koe pē ia. He ʻikai fai ʻaki ia e fili ʻa ʻeku kui. Ko e fili ko ia ke ke tali e moʻoni ko eni, ko haʻau pē ia. ʻOku ʻi ai nai ha taha? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kiate kinautolu ko eni kuo nau tuʻu ʻo nau tali e ui, ʻoku ʻikai ko e ui ʻa e siasi, ʻoku ʻikai ko e ui ʻaʻaku, ka ko e ui ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai nai ha taha fakaʻosi? ʻOku ʻi ai nai ha taha fakaʻosi heni? Ko e papitaiso ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga, ʻoku ʻikai ke pehē kuo ke māʻoniʻoni. Ka ko e papitaiso ko hoʻo tukupā ia te ke muimui ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai nai ha taha? Ko koe ʻoku ʻuhinga ai ʻa e efiafi ni. Is there anyone out there? ʻOku ʻi ai nai ha foʻi tokotaha pē? Ko Desmond Doss, ʻalu ia ko e sōtia, ka naʻe ʻikai ke loto ia ke ne toʻo ha meʻatau. Pea naʻa ne fakahaofi e kau sōtia one at a time. Taha pē. Naʻa ko koe ia, ʻa Desmond Doss ko ia. Kuo ui koe ʻe he ʻOtua ke ke hoko ko e fakamoʻui ki ho fale. Ko koe nai ia, ʻoku ʻi ai nai ha taha pē? Ko ia te ne maaʻi au he ʻao ʻo e tangata mo e ʻao ʻo e kakai, te u maaʻi he ʻao ʻo ʻeku kau ʻāngelo. Mahalo pē naʻa kuo ke mā, sio mai ʻa e kakai. Ka ʻoku pehē ʻe Sīsū, ko ia te ne maaʻi au ʻi he moʻoni pea mo ʻeku folofola, te u maaʻi foki ia. Pea ko e meʻa fakaloloma, haʻate ʻalu atu ki ha kātoanga ʻoku ʻikai lea mai ʻa ia haʻana e fakaafe. ʻOku ʻi ai nai ha taha fakaʻosi kimuʻa ke tau lotu tuku? Naʻa ko koe ʻa e tokotaha ʻoku ʻuhinga ki ai. Is there anyone? Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi ko e ʻOtua koe ʻo e toe faingamālie. Naʻa ʻoku ʻi ai pē ha niʻihi heni ʻEiki, mei he efiafi ni ki ʻapongipongi, ʻoange e loto lahi ke nau tuʻu mai ʻEiki ʻo tali ʻa e fakaafe ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Nautolu ʻoku kei he teleʻa ʻo e fili, mahalo pē ko e mā ki he māmani. Ka ko hoʻo talaʻofa ia ʻEiki, lolotonga ʻemau maʻu e moʻui, kapau te mau fakaava homau loto ki hoʻo fakaafe, te ke hū mai pea te mau keinanga fakataha pea mo koe ʻEiki. ʻI he ʻaho te ke foki mei ai, pea ko kinautolu naʻa nau mā he ʻikai ke tali hoʻo fakaafe, te ke maaʻi kinautolu ʻEiki. ʻEiki, ʻoua muʻa ʻoku ʻikai ko kimautolu ia. Fakaʻilongaʻi kinautolu kuo nau tuʻu he efiafi ni, mei he efiafi ni ki ʻapongipongi, fakataha mo kinautolu ʻoku kei he teleʻa ʻo e fili. Tuku ʻEiki ke aʻu ki ʻauha kuo nau fai e fili ke nau muimui kiate koe. Mau kole kotoa eni he huafa ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakaafeʻi e kau hiva ke nau ʻomai e pōpoaki hiva fakaʻosi. siasi ke mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga, ke tau fakaʻosi. ʻIo ʻEiki, ko ho leʻo ē ʻoku ongo mai. Pea ko ho finangalo ia ke ʻoua naʻa mau afe pea mei ai ʻEiki. Ke mau tali ko au. ʻEiki, mau fakafetaʻi lahi. He ikuna ʻa e ʻAfiona, ʻa hoʻo polokalama, ʻa hoʻo pōpoaki, ʻa hoʻo folofola, ka ke fie meʻangāueʻaki ʻa e kau tō ki lalo. ʻEiki, mau kole fakamolemole, kapau naʻe ʻikai ke aʻu ʻa e tala pōpoaki ʻo fakatatau pea mo ho finangalo. Nautolu ʻoku ʻi he teleʻa ʻo e fili, ʻEiki, mau kole kiate koe. Kei taimi pē. Kei ala pē kiate kinautolu, kei ui pē, kei tukituki pē. Pea liliu honau loto maka ke hoko ko ha loto ʻoku kakanoʻia, kae lava ke ongo ki ho leʻo ʻofa, ʻEiki. Mau fakafetaʻi ʻEiki, ko e ngaahi, ko e siʻi ngaahi laumālie kuo nau tali hoʻo ui he efiafi ni, ke nau fou atu he vai ʻo e papitaiso, ko e taipe hoʻo pekia, ke tanu ai honau ʻaneafi ʻi he faʻitoka ʻo e vai, pea ke nau toetuʻu hake fakataha pea mo koe ʻi hoʻo toetuʻu, ko e tangata pea mo e fefine foʻou. Kei angahala pē ʻi he ʻaho ni, kei angahala pē ʻi he hili ʻo e papitaiso, ko hona kehekehe pē, ko e angahala naʻe tulimui holo he angahala, ka ko e angahala te nau hoko ki ai ʻapongipongi, ʻoku hola pea mei he angahala, ʻEiki. Mau fakafetaʻi ai. Tuku ā haʻamau tāpuaki pea tau feʻao pea mo koe, lolotonga e houa māʻoniʻoni ho Sāpate, ʻoua kuo tau fakakakato. Mau kole kotoa eni he kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fuʻu maʻu haʻamo ʻaloʻofa ʻi he fāmili ʻo Ngalutuku ʻi Palataisi, teuteu atu ki hoʻo hāʻele ʻanga ua mai ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.